Cï piny wɔ nuan ë, piny ë wɔ dhal, piny ë wɔ gök, në ruɔ̈n 17. Go Nhialic wɔ miɔɔc ë raan piɛth, ku ye raan dït, ye raan nɔŋ piɔ̈u, ayïn wɔ thënyda ku luɛɛu wei kuɔ. Bï ya thiëëi, abï ya thiëëi Nhialic ë Junub cï wei ku wei. Cï piny wɔ nuan ë, piny ë wɔ dhal, piny ë wɔ gök, në ruɔ̈n 17. Go Nhialic wɔ miɔɔc ë raan piɛth, ku ye raan dït, ye raan nɔŋ piɔ̈u, ayïn wɔ thënyda ku luɛɛu wei kuɔ. Bï ya thiëëi, abï ya thiëëi Nhialic ë Junub cï wei ku wei. Bɛ̈ny abɔ̈ ë, bɛ̈ny ciɛɛŋ yen abɔ̈, bɛ̈ny muk yen abï dhil bɛ̈n ke randen dä ku randen dä. Adhɛŋdït wädam ba ya rac ë dhaŋ guɔny cä lelik. Pɛ̈i ke buldan Bor bei bï wɔ ye thiëëk ku dual, bï wɔ ye dɔm cin ë, bï wɔ ye thiëëk ku dual ku jiël ku le nyuc, ku dual duɔ̈n ka bäny athɛɛr. Mïth ka wël ë, mïth ka wël wä, baai acï ya baai. Raan nɔŋ wut acï naŋ wut, raan nɔŋ pïïr acï naŋ rɛɛr. Piny kum abël kuai thɔŋ tök, abël aliɛɛr ku rɛ̈ɛ̈th në Meri, aliɛɛr, aliɛɛr ku rɛ̈ɛ̈th në Meri. Dam ke baai wër thii kuɔn, athen, athen acï rem dɔm riɛɛr. Ee dɔm ke ye pol abaai, ye riɛk panda, ye pol panda, ye pol panda. Wunda kadït anɔŋ ë bɛ̈ɛ̈r ë jɔŋ ŋɔ̈ɔ̈ŋ, rem ë lin akuɔ̈k, kuai ku lɛ̈k ajak, rem ë dɔŋ duɔɔr ë rem mayɔm ë, ku jël rem ë mɔ̈ɔ̈r riɛɛr kɔn lɔ bï, wunda mariɛɛr ë mɔ̈ɔ̈r riɛɛr kɔn lɔ bï. tɔ̈ Mundari ku ba diɛɛr bulden ka cɔl Maduany Dak. So, man thiɔ̈k bu diɛɛr Maduany Dak ka bu diɛɛr Maduany Dak. Ë cï raan acï lueel ëlë. Alueel ɛn, an ya yɛn cek, yɛn cek anyiɛckï baai wä, rau dɔ com baai thok. Alueel rau dac luɔ. Guɔ jäl bɛ thiëc ku lueel, rau dɔc luɔ cɔl ayɛn cek, cïn ye rap wok këden ye cɔl kɔm. Ca yɛn cek ye rap yen kɔm. Ayï Deŋ ke lueel, ɛn ya yɛn cek, ɛn ya yɛn cek. Apiɛth, ca yɛn bï rap yen kɔm man a yɛn cek. Ku cie rac yadë. Kë tɔ̈, ë bɛ̈ny Ayɔm en ka can piɔ̈u miɛr. Yïn ca leec arëët bɛ̈ny, yïn ca hayo. Lan ŋu raan ɣɔn, len arɛɛc jale, ë yen ke raan töŋ kɔ̈k ke cï nyuc akut nɔm yic, ba piŋ we paan Bor. So bɛ̈ny, you are welcome. Ku jiël dik arëët bï tɔ̈ të cïn a nyuɔ̈ɔ̈c thïn ë wɛ̈t, ka luel aye raan ë kɔt piɔ̈k ɣɔn jiël kɔr go tai të bec. Go wëi lɔ kur ku luel, hayo, wa luel yïn kïn akɔr ya kɛn ɣet ë diëëtë. Aman ë kën wäär cïn akɔr yïn kën akar të rac bɛ̈ny, yïn ca bɛ bɛ̈ny, bɛ̈ny thok arɛ̈ɛ̈r thok ë jëdë. Oh, kënë apiɛth en ya. Na ye raan, ënɔŋ raan tak bï kaku ya cäk bï rac, ŋɛn ke man nyïïr wuti ya cieŋ ë göny. Ë pik ënë. Ku na bï ku yök nyandɛn Madina acie diir piny apiɛth, ku ë tɔ̈ ë diään, ku aca lan de bɛ tääu tënë, ë ka luel alë, ka luel alë. Cie din dak ye cäk yic ëmanë. Wäkä duɔ̈k diɛɛr kuɔ ber cäk yic, jäl ka liɛɛr cɔk bɔ̈ ke ye bɛ̈ny. Anɔŋ kë thiin tɔ̈ kë cï kɔc nuaan arëët. Nɔŋ kë cɔl buŋ gak tɔ̈ gak röl. Buŋ tɔ̈ gak röl wo wɛ̈tkë. Acie kɛ̈ɛ̈k kën diɛɛr. Bäk thiin deet ber Nhialic de ber bɛ yiɛ̈n en. Akan da yïn gak yɔŋ ye bɛ kɔɔr cïndu guɔ̈p wïn cï cït ëbɛ̈n aca puɔl. Ma cïn thiin deet duur jäl kë cɔl riɔp bä të yen gak. Bï këde bï cieŋ. En ke cïn den cï päl en Nhialic. So, ë run yïn Aliɛɛr, cïn gak abï jäl tɔ̈ kenë yïn. We wɛ̈tkë, lueth acath ku lueth acie kek bï wɔ ke jäl lui wɔ bï lɔ yithii. Can kë cï rɔt looi, raan ke cï tuɔl arëët, raan cï tuɔi, en ke lueth en ke ye töör ëbɛ̈n. En a jiël aköl tök. Ke raan ë manyde cï cuany, rökkï go rok go nyou. Na jël rok a nyou, go lɔ ku löm raan ler ku nyou yuek. Go jäl a raan cuɔny mac bï yɔ̈ɔ̈tde. Go raan jäl bɛ̈n raan dɛ̈ të lueth yadë ku bï ku luel ëlë. Lueel raan ye cuɛny mac, aluel mac ke cuk akɔ̈n ke cuk nɔ̈, raan ë cuɛny manyden man en ka titku, acan bä kön bï ke jäl a tuɔ̈k ke cï bɛ̈n. Go luel cai, aluel an ke cuɛny en yueŋ. En a jël kɔc lɔ, lɔ, go luel cï, akɔndun nhiɛk acï bɛ̈l ayök ë raan cï thok. Go luel ka cie ɛn, aluel luɛnhdiɛ̈ lɔ ka nyic bɛ̈nydiɛ̈, an ke pït lueth. So kɔc aa pït lueth alɔ ka nyic bänyken ke. Man ë kë loi rɔt wek kɔc. Man thiɔ̈kë, aa ka kuɔk akɔɔr bï ke bï kueen, yöŋ kɔɔr alir acie, yöŋ kɔɔr bï la luɔi baai pan Bor. Ku na ye zaman campaign mia, ke ka juëc abï ke dhil lɛ baai. Can ŋö yen ke lɛ baai? We wɛ̈t ke nɔŋ kë cï kɔc gɔ̈i ke cɔl dɔ̈ɔ̈r. Dɔ̈ɔ̈r abï jäl päl kɔc kɔ̈k bï jäl kɔn bɛ looi ë runë. Dɔ̈ɔ̈r abï dhil looi, abï dhil gɔl ëtï. Abï dhil gɔl ëtï agut en cï bï gut en ë. So kɔc looi dɔ̈ɔ̈r ke, acuk reec, ku ka bï dhil looi. Lakin aya luel dɔ̈ɔ̈r Aliɛɛr acï gɔl baai. Aman yïn Aliɛɛr yïn ca leec arëët, can ca dɔ̈ɔ̈rdu ca gɔl paanduɔ̈n, ku ba jäl abï. Ayen ŋadïda, gɔl dɔ̈ɔ̈r paanduɔ̈n, ku jäl abï. Ɛn an cï bï jam arëët, acan dhamandiɛ̈ lɔ, ku kë jäl tɔ̈, abuk jäl aluel, ala na yäŋ aguai raan ë liep, ke bäric abï jam ë guɔ̈pde ka ŋuɛny alele, ŋɛk abï yök. Adun ke mony ë nu röt kööl alë, ku lɛ̈k nyan diäär löŋ thɔn, anɔŋ ke jël kuɛɛr. Wɛ̈t kɔ̈k aa thök duɔ̈ɔ̈r ke thar alë ye riɛɛr. Ye cï raan thök duɔ̈ɔ̈r ke thar alë ye riɛɛr. Restricted, ë bɛ̈ny Madol Alir Anyuat, ka ba cɔɔl, bï bɛ̈n strictly for a program në ca lueel. Kɔc wek kɔckuɔ bï ya restrict, as I put it. Madol Alir, welcome. Shukran. Bänykuɔn muk payamat, gɔl bɛ̈ny Ater Mac, bɛ̈ny Ayɔm Deŋ, bɛ̈ny Many Maluel, bɛ̈ny Deŋ Pancol, bɛ̈ny Biöör Abijɔk. We cak loor, ba tɔ̈ wën wɔɔk. Our senior youth members, we cak loor. Secretary General BCYA, Bor, cu loor. Bɛ̈ny Panɛn, cu loor. Team BEA, jɔl a mïth Bor cï bɛ̈n tënë, we luɔr keek, ku yak lueel a nyucku, ku lɛ̈uku gup, wɔ tɔ̈ panda. Ɛn ë cɔl Madol Aliɛɛr, Madol Aliɛɛr Anyuat. An ke campaign manager for team BEA for BCYA elections 2023-2025. We baai, ë luel wäär aa kɔc aa lɔ thiɛthic. Na lɔ kɔc thiɛthic, ë ka mïth ke Bor cï ke piɔ̈ɔ̈th gur, ka jam pan Bor abuk luööi for the next 2 years, ke ka ke pär. Acïn ke kɔc pär ke rou. Raandiɛ̈ ke bän jam. Raandiɛ̈, raan tueŋdiɛ̈ ë raan ë cɔl BEA. Yen ye Bor Empowerment Agenda, a group of young people ke Bor. Cï ke piɔ̈ɔ̈th gur guɔ yïk lueel bï baai ŋɔ̈ɔ̈r ë runë. Kek aa jäl bɛ̈n mïth ke Bor nïïm. Ku jɔkï lueel wɔ cï team acï constituted. Team bï kɔ̈ɔ̈c, ku bï bäny lööm, ku Bor ŋɔ̈ɔ̈r for the next 2 years. Team ë ka ba kan jäl lɛ̈k wek ëmanë, ye yï ŋa ke ŋa flag bearers. Team aŋɛɛr raan cɔl Alir Acäŋ Kut. Raan kääc cɔl deputy chairperson, ë raan cɔl Majer Agany Aguto. Raan kääc ke secretary general, ë raan cɔl Col Makɔl Col Ŋuiny. Kɔckë, kek aa kɔc ë nyuc, ku jëlkë nïïm thiic. Ye Bor, Bor du yïn, yïn Alir Acie. Bor yï yïn vision, ye Bor yïnde, go Bor de lueel. Go lueel yïn Majer Agany, Bor du yïn vision, ye Bor yïnde, go Bor de lueel. Yïn ke cäŋ Col Makɔl ë thiic, go Bor de lueel. Go Bor den lueel kë, yïk yïn vision go mat. Gokï lueel, okay, na cï wun nïïm mat cie manë, ke kën abuk tääu into a thing bï baai bï la tïŋ ke cuk tääu together. Gokï tääu together, yen kë jɔlku launch today ke cɔl manifesto. Manifesto den acï gɔt, ka cï tääu tëde. Ku jëlkï bï ɣaac, jɔl bï ɣɔ̈i wek ke wek mïth ke Bor man. Ayïk lueel yïn, yïn jɔlku bɛ thiic nɔm. Bordu, ye Bor yïnde, Bor kɔ̈r. Na lɔ Bordun kɔ̈r le mat kën Borda, ka yuk lueel, we appeal to you. Cuɛr wɔɔk, ku Bordun abï realize. Ë kɔc ke we baai, kek aa röt bɛ jɔr, ku jɔkï raan cït Madol Aliɛɛr yök, raan cït Mabiöör Aguto, ee deputy campaign manager. Raan cït Malual Aluɔŋ, ke deputy campaign manager number 2. Ku jɔl ke lueel week, we be këdɛn, wordɛn, ba jäl a ɣɔɔc mïth ke Bor rinkuɔ. Goku jäl nyuc, ku jɔku röt cɔl BEA, ku jɔlku bɛ̈n wenïïm ëköölë. Goku yuku lueel, buk luɔ̈i week for the next 2 years, bï we lɔc, goku jäl nyuɔ̈th week. Kënë yen ka bï kueen man ë kɔc kɔ̈k. We panda, akutnhom kë cï looi. Okay, we bï jäl nyuc. Kɔc ka bï jäl nyuc. We panda, akutnhom kë cï looi. Ayen wut oriented, ku luel wɔ bï ya cath wulë, wɔ bï ya jam wulë, wɔ bï kënë ya looi wulë. Ee kënë ku lɛ̈k kɔc, kɔc ke buɔɔt, kɔc ke buɔɔt ke rou, kɔc ke 1000. Ë ka yï ɣoi bï kɔc juëc abï gam, lakin anɔŋ ɣön thii yen ke kɔc ke la jäl. Ayuk lim nɔm week, na nɔŋ kë yak piŋ nɔŋ member de BEA den cï lueel yende, guɔ̈pde, ke kë cï riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, wek cï raan de jaar, ke kënë acuk kan endorse ke wɔ BEA, acuk endorse. Wɔ nɔŋ ka cï röt lueel ku kɔ̈k bï röt lueel ë nïnkë. Yïn member de BEA, our approach bï wɔ Bor thiic, acuk ke thiic riɛl, acuk ke thiic intimidation, abuk ke thiic në wɛ̈t yuku lueel, ku yuku ɣoi ke buk looi bï ke wɔk cuɛt, yen ka looi ku. One for all, one for all, one for all. Bor empowerment. Yeah. Abï jal lɔ Bor empowerment agenda yeŋö? BEA. BEA wek kɔckuɔ, wɔ nyic cieŋda. Bor cieŋ adï wäär? Bor aye lueel ka koor, lakin ee tiɛm, ke yen tiɛm ee lany rɔt. Na yök mɛnh töŋ Bor, nɔŋ kë cie yök, ke Bor ke, ee këden kedhie, kë cie raan töŋ yök. Cie yök ke raan, cie yök ke community, ke këda wɔdhie. Community ku nɔŋ kë cie yök, ke mɛnh Bor ateem ë nɔm, mɛnh lëu ë capacity de, ku looi rin ke baai. Yen ka nɔŋ kë ye lueel a one for all, all for one. Këde raan tök ee këda, ku këde ee këde raan töŋ. Yen ke meaning ee kë yuk lueel ë kënë. Ku kënë integral part of our manifesto is in the forefront of all the other things in the manifesto, items kɔ̈k tɔ̈ manifesto yic, ee wɛ̈t mɛt, ee wɛ̈t unity. Ayï wɔ jam paanden, abï wɔ mat cïmën thɛɛr wäär yï wɔ mat, ka bï wɔ rin thɛɛr kuɔ, glories thɛɛrda, ku piɛn thɛɛrda, abuk dhuɔ̈k ciëën ë yen. Dhamandiɛ̈ abï thök, ku na bï thök, kɛn jɔ lui appeal në week, we mïth ke Bor, ëbɛ̈n, yïn mɛnh Bor daai tëde. Yïn thiëëc question tueŋ wën, Bor dun yïn vision ye Bor mɔŋ. Bor ë ku cï mat kënë manifesto dɛn, kënë cuɛ̈ɛ̈r ë Bor. Ku elections dɛn loiku, acie elections ben Baidït kënë Jalle. No. Ee ben ideas tɔ̈ manifesto yic nɔŋ wook, ku ideas tɔ̈ manifesto yic nɔŋ wan mïthda, akura unicorn. Na yï lueel manifesto de bï ye ka piɛth, ku yï mɛnh Jalle, yïn bär kër wɔɔk. Ku na yï mɛnh a unicorn, ka yï mɛnh a Guwöŋ Cak, ka yï mɛnh Mayɔm Cuat, bï woi manifesto bï ye yen ka piɛth. Yïn cuɛ̈ɛ̈r manifesto de mɛnh a Cäŋ Kut, mɛnh a Ganya Kuto, mɛnh ma Kɔŋ. Ku ka cie contest of identities, a contest of ideas. Ya, we cuk ke loor ba tɔ̈ wën wɔɔk, ku Nhialic kenë week. Can dhaman ë lɔ, ë ka ca lueel ë nhial, luɛl wɔɔk, wɔɔk ke cï ya inviting our opponent. Raan nɔŋ nyin ëmanë, our brother, Akur Ayuen ë Kɔ̈u, ku tɛ̈ ke ka bï bɛ̈n, na liu, ku na raan cï tuɔɔc, ke kën ku ŋɛ̈i ɣoi, ke yen ë ka nɔŋ ë purtha cït kënë. An bï lɔ tueŋ, yen ke yen ë yen dhaman, ku raan cï rin nyak kenë wɔɔk, ë bï lɛ̈k week ëya, yeŋö yen ë yen piath bï ya yen ë yen ke thööc dhɛn wɔɔk. Acï Madol acï lueel ë contest of ideas, aman ë na liu, ke tɛ̈kde ye kaken kɔ̈k cie jɔt. Ku ka cuk leec ëya. Riɛr baai. Riɛr baai. Riɛr baai. Riɛr baai. Wɔ wɔdhia. Riɛr baai. Aiwa, Nhialic ke yic. Dai kë bɛ̈n, dai bɛ̈n. Dai bɛ̈n. The protocol remains observed. Pan Bor oyee! Pan Bor oyee! First and foremost, an cï piɔ̈u la yum arëët ëbɛ̈n cïn we bɛ̈n bɛ̈n ëkööl ke we ye Bor. Kë loiku ëkööl tënë, ee kërë Bor. Acie kërë BA, ku acie kërë BRM. Ee kërë Bor. Because both teams ee pan Bor abï bï lueel. Wäär thëëi, I was requested to call, to give conducts of all nyïïr ke tɔ̈ ke bäny ke payam, of which I did my job very well. Ëkööl ë ke kën kek aa tuɔl ke bäny ke nyïïr from other payams, it is a question which I do not know how to answer it, because na ye kërë Bor ka looi, ku ye gum basic ka looi ë thïn ke wɔ lɔ bɛ̈n ke wɔ ye Bor. Ku na ye kërë campaign ka looi ëköölë, wala ideas ke mïth Bor ka looi kek ëkööl cït köölë, ku acie kë kɔɔr lɔ̈ɔ̈r. Ee kë bï pan Bor lɛɛr tueŋ akɔɔrku, ku cï ya failing bï ya turning up, maybe nɔŋ të däŋ cïn ke ka engage thïn, but I feel this is the most important thing luk bï luɔi atɛ̈n ke wɔ ye Bor. Otherwise, I apologize on their behalf. Kë kën wek ke tïŋ ënë, they might be committed somewhere else. Kë ba jɔ thɔ̈n we Bor. Kë loiku tënë, wël kɔ̈ɔ̈c kɛ̈ɛ̈c kɔc. Ee pan Bor ka kääc, ku na ye pan Bor ka kääc, ka cïn raan cie mɛnh pan Bor. Each and every person is entitled to his idea, to the Bor he envisions. Të yen ë pan Bor tiɛŋ thïn ke ben en dik thïn, that is your idea, and you have a right. You have the right and the voice ku ba lueel ke ye mɛnh pan Bor. So du nyuc piny, don't go back to your houses, ku ba rëër ke yïn cï voice du lueel ke ye mɛnh pan Bor. Kë bɛ̈n ɛn ë jäl guur cän wɔi time barren. Kë kaar ba lɛ̈k we, we Bor. Kë ye cɔl ë bɛ̈ny. We have two types of leaders. Wɔ nɔŋ bɛ̈ny, bɛ̈ny na tïŋ en, ku jɔt rɔt alë, ku tïŋ en wala bï ba tïŋ acath, you are always very happy because ë nyic ca, ë very beautiful or very handsome. Ku na jɔt rɔt alë bï jam, ke yïn piɔ̈u tuɔ̈m ya kɛn bɛ̈ny wën rɔt jɔt bï jam. Ku yen aye lɔ̈ŋ luɔi alë ka liu luɔi yic. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k na cï raan. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Aja Aciëŋ. Aja Agany. Col Makɔl. Odia. Ku anɔŋ kɔc kɔ̈k na tïŋ raan, raan acie ya too much into talks. Acie wër bï lueel, but kë looi ë cin. Ë servant, ë luui, ë hardworking, ë determinant. Kë kɔɔr anyic, wɔ nɔŋ those two categories of people. Anɔŋ raan, na tïŋ röör man, anɔŋ mony jam arëët. Mony jam arëët alɔ ku lɔ wël ke tïŋ, ke 1% en ke ya yic wël ke yic. Ku na lɔ la pande alë ba jäl a tïŋ të yen en yïn thïn, it was always very unfortunate that such kind of men Acïn, there is no good thing in their homes or wherever they come from. Acïn visions in most times. So ba jɔl tïŋ wɔ mïth Bor, ye jam ka buk cɔl luui ku kur thɛɛr ëtënë ka ye luɔi ka buk kɔɔr. Na ye Bor jam ka buk looi, o ka wɔ bï ya cɔl jam Gumbo Basic, buk ya cɔl jam pan Makuei Lueth, buk ya cɔl jam ë Nilepet. Ba na ye luɔi ka kɔɔr ku ka wɔ ye Bor buk lɔ baai. Sek, ye kë cït kënë lë buk looi baai. Na ye luɔi ka kɔɔr ku ka wɔ ye mïth Bor buk lɔ baai. Ka ba jɔl tïŋ anɔŋ. Thank you so much. Shukran, shukran, nyan Akuac. Ë bɛ̈ny Diamond, bɛ̈ny raan ëbɛ̈n tɔ̈ Makuac, aɣet kë ka tɔ̈ piny, ka tɔ̈ nhial, ka tɔ̈ amaric, bɛ̈ny gät. Ee raan wɔ cɔl ke lɛ̈k ë pandan, cɔl aŋeth aŋeth na boi jö panda ye cɔl Makuac. Raan ya dhïc ke lɛ̈k ë rin jɛn, cɔl aŋeth aŋeth na boi jö panda ye cɔl Makuac. Pan tɔ̈ tiam thïn, ku ka paat, wut atumur, atïr atɔ̈ thïn, atɛɛr atɔ̈ thïn. Ala thöny, juɔr ku ye yen ke panda, ala thöny. Ee, ala thöny, juɔr ku ye yen ke panda, ala thöny. One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Bɛ̈ny Liracie, bï ye the moderate. My colleague Bayem, ŋuan bɛ̈n, ku cä moderate. Senior youth, senior youth acie kɔc bɛ ya jam thïn arëët ɣɔn ka jal kuc, jal wek aa col ka cï jal wek. Ke cïn raan ayiëk thïn ɣɔn, go raan lɔ ku thïn raan apiɛth man en cɔl senior youth. Wɛ̈ɛ̈r ka dït yïn an, kɔn raan yïn ye la bɛ̈n ënɔm. Go lueel ka cï athïn ë youth abɛ̈n ënɔm ka tɔ̈ thïn. Ye ka diääŋ ke ke rou, ku jɔ lueel kɔn yïn an, ya ke rou. Alueel ku conference dun jɔ buth. Alueel ku de Bor diääŋ ku. Alueel ku jɔl a, ku ke dït dun, ŋɛn ë tɔ̈ tënë. Aca bɛ lueel kënë. Oh, ye ke athïn ë youth. So, man, ë na jɔ ŋɛn ë, lakin ye ke athïn ë youth ënë. Akuec man den dï kën week. Honorable yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Panɛn yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Paan Bor weye. Paan Bor weye. Weye. Yen we wɛ̈ɛ̈tkë, wɔ bäny ke payam, wɔ tɔ̈ në unity paan Bor. Unity paan Bor, yen ke number one tɔ̈ wɔ. Nɔŋ raan ë cï wɔ lɛ̈k kööl ɣɔn ku lueel gal, we wɛ̈ɛ̈tkë, we cï ke kuɔc caal. Ku jäl röt aa tïŋ, ku jɔku röt aa woi cï wɔ puɔc caal, anɔŋ dɛ̈dɛn de cï rɔt mar ka ŋic. Ka cuk bï la yök wɛ̈tden ë cï puɔc tääu. Kë tɔ̈ wɔɔk tënë wɔ dhïc, ë bï paan Bor mat. Ca yök paan Bor ë nöm liääp ɣɔn tɔ̈ yen ke thïn ëbɛ̈n. Akënë jäl ku lɔ ku le kɔ̈k, akuma de na cak röt lɔŋ, ben kënë jäl kënë la looi kënë. Acuk lueel ɣɔn wɔ dhïc kënë acï rɔt be looi Juba. Ku jäl thök aya. Paan Bor abï dhil aa united, ku abï aa remain ke united. Yen ee kë tɔ̈ wɔɔk thïn wɔ dhïc. Kë röt ba maar, Wek kɔc bï ye manifesto kuɔn acuk ke tïŋ apiɛth, wak ka le paan Bor. Agut mɔl an, ajuëër në piɔ̈n dɔ̈ɔ̈r, piɔ̈n lir arëët. Wek ke piɔ̈n gɔl, ku në piɔ̈n lɔ tueŋ. Wek abï la tiam, ye bï ye, ka ye bï arɛm, ku wai bäny ke payam ëbɛ̈n, ku abï dhil luui wän ye. Kënë ke wɛ̈t kan ɛn wek ke juur. Wɔ cïn aman, kɔc kaar ba lueel wën nïïm wën mïth paan Bor ëkööl acïn raan wuɔɔk jɔ ɣɔɔc, acïn raan jɔ ɣɔɔc. Akuɔi bɛ̈ny Aguëëi wäär yuk yïn wɔ gɔm de cï wɔ ɣɔɔc na, can buk bɛ̈n tënë. Akaar ba clarify. Wɔ kën jɔ ɣɔɔc wek wɛ̈ɛ̈tkë. Na nɔŋ të cï baai thïn, ke të rac ka luel ku tënë të rac. Wɔ ka ye mën ke paan Bor, can ba jal a kɔc yïn ë bɛ̈ny BCYA. Na nɔŋ kë rɛɛc loi rɔt, ka dhil ku lɛ̈k yïn, ku wek ba nɔŋ thöny de tɔ yen thïn, ka lëu yen kën ala baai riɔ̈k, adhil rectify. Yen ke wɛ̈t akën we baai. So, kɛ̈ɛ̈c wɔ dhil yïn akën akɔɔr looi, bɛ̈ny wäär ke lɔ, yen wäär wek ke piŋ paan Bor yen odiaak, Juba ënë, akën akɔɔr looi. Ama cï wɔ bɛ̈n wɔ nyuc piny ku wek Ruto, ku dhil ku lɛ̈k raan lɔ tɛ̈n wek ku paan Bor acï looi nɔm ŋɛk, alooi nɔm Bor. Kënë ke wɛ̈t ë wɔ tɔ̈ tënë wɔ cak wɔ dhil, paan Bor abï dhil looi nɔm Bor. Na nɔŋ raan cï mïth ke Bor cï cuɛ̈l, ka bï cuɛ̈l akɔ̈l ë jɔ piny ɣer, ku dhil caal kënë muɔny Bor, ka bï luui ke Bor. Ku shukran duɔ̈n. Yan kaar an cï kɔn wä dhaman jɔt. Ku ba cie support ba jam manë. Can program ë gɔl aliu. Ɛn ke Kuɔl Ŋɔŋ Mac, ɛn ke bɛ̈ny Nyaŋ Akuëi, ɛn ke kuɛth ë rac cï agöl bï la yuïr. Ëna wäär, ë ka nɔŋ ka cä bï yök ke nuan ɛn lɔŋ family level, ku ka lɔ the third week. Ë gɔl rɔt ke tiŋ ye paan ye Uganda, ë Kampala, yen cï bɛ̈ɛ̈i guɔ jäl laar. Laar ku la beec, lakin alec kuɔny bï pial. Ëna lony yen ku jɔ kɔɔr ba jäl, ka wɛl ɛn jäl nyin Kampala tɛ̈ɛ̈n. Guɔ jäl bɛ tɔ, bɛ buɔɔt ba bɛ̈n. Cï buɔɔt bɛ jɔ bɛ bɛ̈i, ku bɛ̈r bɛ tääu mocharic, ku jɔ raan bɛ lɔ wei Malual Cäär, kënë la tɔ̈u. So, jɔl ku tɔ̈u wäär aköl. Baai tënë. Ëna nyɛ ɣɛn cï bɛ̈n. Ku man bɛ̈n yɛn acä lueel acï piɛth bï paan Bor bï nɔm maar. Ku bï du, raan du raan gööl bï liu. Wɔ kuɔn lɔ. Ku man bɛ̈n yɛn alɔŋ wɔ cath kënë ɣɛn. Ɛn ca ɣɔn bäny ke baai dït ke rou nhiaar, ca ke bï la tääu acuk rɛɛc wec cï dɔm, ca na bäny ke baai dït, ka ŋɔk pei nɔŋ ŋɔŋ ku cak, ŋɔŋ en ye secretary general. Kuɛi tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë cï rɔt jɔr, ku na liu en ka nyic kɔc juëc, ku jɔl a David Manyuɔn na kati. Në ba rɔt jɔr, ka ɣöm cï ŋïn guɔ̈p. Na bäny ke section ë adë Ajaŋ Lik, ë bäny Lik Ajaŋ ka tɔ̈, ka bɛ̈n a lir agɔɔt. Ke ka kɔ̈k ë cath ënɛn ke ba lueel ke. We bï ye we cï tem. Agenda. Agenda. Ɛn kuɔt ɛn raan nhiaar ë cä löm ben kɔc dɔm. Kööl wäär pan nɔm kuën luɛɛl kɔc nyïïk ke wek ë tɔ̈ General Assembly, wek ca piŋ ɛn cï jam adë. Go kɔn nɔŋ bï bäny dac gɔu, ku bï dac lɔ kënë yen, go ya luel alä, jälkï puɔl lɔ ya, jälkï puɔl lɔ ya. Abï constitution lɔ bï pass, ke nɔŋ acï piɛth thïn. Yen a wäär constitution jël adhuɔ̈k kɔc päär, bï ku dɔm kɔc cök. Ku acie ke gam, ë cän akuɛth lueel ke lɔ nïn journalist yïn kuɔɔc, ku ka cï piɛth man amuk wɔɔk ke yïn jɔl gäär puɔl. An cïn ka bï gam acï bï gät. An cï bï gät because aca bï lueel kënë kë cuk gam ŋɔ̈th ya, lɔ kɔc bɛ̈n nɔm. Nɔn lɔ kut cïn ba lɛ̈k wei very short, 30 seconds. Ku lɔn cï thukul ya lɔ bɔ̈ ni nɔŋ ke cɔl Faith Foundation. Ɣɔn cï nyith ke Kulataka, ë cɔl Omɛɛri, jɔkë bɛ̈ɛ̈i Faith Foundation lɔ bɔ̈ ni. Wɔ ke tɔ̈ thukul yic, na ɣɔn ke thukul lɔ riääk, ku jäl lɔ ku Nimule, ku kɔc ala gär Nimule. Ku jɔl kënë le Kakuma. So, ënë raan töŋ kɔc ke ye lɔ Nimule. Ëna ye 2001, raan thukul ë riääk 2000, cïn thukul cï ba liu. Ku jäl 2000, ëna ɣɔn 2001 ɛn kɔɔr ba jäl ala dhul lɔ bɔ̈ ni ba bï lueel yic. Ku cïn kɔc, kɔc bï cath kenë an yɔ̈ɔ̈k keek. Go ala kun ë wan mujrimin ɣɔn ë dhäŋ ɣaac agoro. Ke ke bï cath kenë ɛn. Jɔku cath ɛn, na jɔlku bɛ̈n në kaam ë yï Magal kën Pok, ë kaam ë jɔl rëër 19 hours, yen kɔc cath. Go wa jɔl pol dhil yiic, go jɔl lɔ ajiɛr nɔm, jɔl kɔc la tɛ̈c. Go kɔc piŋ yiic tëde jam, acän wa kɔ̈u röt yiic, ku jam an, kɔc Manyɔk ke piŋ yiic ciɛɛr kadë. Go kɔc piŋ yiic, go wɛ̈t mujrimin, go kë kaar le ku tɛ̈c yiic në cäär, ambush. Ku aya tïŋ rɔt, an cï döŋ ajiɛr nɔm guɔ kɛ̈r yic të cäär yic wën ë cïn gam. Daar ku tääc, go raan go ɛn cuɔ gam cïn jɔl ëna. Ku aya jɔl a caar gam në cïn jɔl ëna guɔ thiëëc kën. Go lueel, askut. Go thok diëër. Ye ku rëër ambush, ku ka jäl yic, jɔl a thiau yic tu, kï thök, thök nɔm. Go kɔc go ke tuɔl ke ja kɔɔr guɔ. Go ke jal thiëëc yɔŋ yï we jam la rökï, ku rökï ke rɔŋ nɔŋ yï tɔŋ tɔŋ. Jɔkï bɛ̈n ke bɛ̈n bï kenë wɔɔk. Na wën, ca raan thiëëc yɔŋ yïn aye kaŋ kïn kenë na, ku ya yɔ̈k ka athöt. Wek ye kaŋ, tɔŋ ku rɔm kɔc, kɔc acie bɛ jam. Ai, wek wɛ̈t kë kënë ka wäär can, ke ka wäär ke löŋ cï ke bï dhoŋ kɔc can ke bï puɔ̈l. An cï raan bï yɔ̈ɔ̈k wël yïn kuɔɔth. Telephone. Löŋ abï dhil naŋ ka thiëëp ke lueel thïn, bï naŋ compromise. Ku na le ke looi, ka jal ke puɔl waya. Yïn ke raan kuany raan. Ka ŋa cie dhiɛl tëden? I can tell you, an cïn raan cï kën yɔ̈ɔ̈k ku lɛ̈k ɛn, anɔŋ cï ca looi or kɔ̈k bï ye. Anɔŋ cï ca looi ke päl waya. Abï a kɔn nhiaar baai, wok ë thok diëër. Acï löŋ lueel kënë apäl, compromise aloi, wok ë ka gam, ku cï raan lueel jam, kënë aa lueel alɛ, wek cï tëm, because piɔ̈në, yen akɔɔr ben baai mu. Raan aca kuɛth wek baai. Ku ɛn, ayakë dhil tïŋ, tëde nɔŋ tï wek ŋiɛn la baai, ba la niin baai. Ku jal bɛ̈n, Monday, an, ya riaar miaadu, ku jal bɛ̈n Juba, ka bï lɔ maktam dei. Kënë, ë la cuk lɛ, ë lɔ lɛ Bor. Bu dhuk baai, bu panda, bu la cieŋ. Ku ka bï dhil lɛ wek, ku ka bï dhil luɔi wek. Ke ye rɔt la ka cie jam päl ke ye ŋa mama jɔt agany bï a jam, cien jam loi ku cuɔt ma päl bï a jam. Ni kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Mulana ni rac ciëën, wën team du, wek ca ke muɔ̈th. Kärkë kënë alan yen acie lëu. Honorable Tuɔɔr Majök, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Raan muɔ̈th Alier Amuɔl ca muɔ̈th, jɔl a Manyaŋ Ayol, duɔ̈n cï we nyuc thïn. Ënë ke cɔɔk, SG Bor, ku tɔ̈ Anyaŋ ca muɔ̈th arëët. Ku jɔl a team ëbɛ̈n, ku paan Bor, paan Bor aye, paan Bor aye. Yen, wänmääth, Mabiör Malual Yuaŋ, SG ta information, akuma jɔl a yic tɔ̈ tɛ̈n, kën ka lui, communities kɔ̈k ke diäk represented. So Mabiör Malual ajɔt math kɔc. Kë ba lueel, yen ee kë tueŋ, acï piɔ̈u miɛt arëët, wäthii yen cïn a tuɔi my invitation. Guɔ nhiaar ku luɛl yen ke kɔɔr Bor, ku looi ë runë. Acan a looi ŋɛk team de, ka nhiaar ku tɔ̈ thïn. So bɛ̈ny Aliɛr wën team du, yïn cuk loor, woi bäny ka ya. Kë ba lueel, wek mïth ke Bor, tɔ̈ tënë ëköölë, ai käŋ ke diäk ka bä ke lueel. Number one, kë tueŋ man jam thïn, ee kë cɔl buk naŋ unity. Kë thiëëth, acï kɔc aa cï ke keek. Acan thiëëth, ɛn acï kɔc ɛn, ku raan ɣɔn kääc ke ɛn, ku akën dhiëëth ke kɛɛk, ku acïŋ agut cï manë. Ku ya lueel, wek tim ke rou kääc, na lɔ raan tök në tiam, ke we dhɛ̈k ke we cïŋ, can bï panda bï cieŋ. Number two, kɔc ke kääckë, aa kɔc payam kɔ̈k ke rou. Ku payam kuɔn kääc, ee jal akën baai dït. Ku lɔ ke cɔl në tɔ̈ ke thïn, aye ke cɔl athɔ̈i. Ku wäär aköölë, raan ë lɔ piny, ee Biöör Kueer, ë payam ë Kolnyaŋ yic, ku lɔ ke cɔl tɔ̈ thïn, ee Jɔl Gɔ̈k, yen ke bï yen thïn. Yen bï democracy wën wɛ̈ɛ̈rkë, dɛn ë looi kuur. Ee kɔc aa ye ke riääm nyin köölë, ee na ya carë, ke ka cie democracy. Acan democracy ee ŋɛɛr ajɔl, ke ye capable, wëë ba yen bï yen thïn. Ee na carë, ke lɔ acï kɔc tïŋ, ku ka cie tïŋ. Abuk lɛ̈k kɔc aa lɔ kɔc abï kɔc cï man kën kɔc. Ɣɔn aa wɛ̈ɛ̈r kɔc gam ë ka lɔ lɛ̈k. Kääckë, cï man ɛn ku raan kɛ̈ɛ̈c wɔ wan ayï raan päl wɔ ayï juëc. Acï juëc acï wɔ. Juëc acï acï juëc manë. Ë? Aya, ale, tiaŋ, kun tiaŋ, tiaŋ. Yen alueel, wɔk, ka cie kë wëi ŋɛk kenë manë, ku cak ye lɛ̈k ke lɔ puɔɔr, cak lɔ peacefully. Yen ënë cï jam alë wäär. Wäär ye wɔ nïïm ɣɔn kɔ̈k ye thiin. Aca lueel wek kɔ̈k ye thiin, ke yen ayuku lueel, ayuku lueel paan Bor, anɔŋ käŋ ke bɛ̈r, kën ke thok tim, ke dhoŋuan, ke kɔn wut tënë. Kënë aya ka piɛth ca riic bï ya ka lɔ ka nɔŋ kënë ya tën jam lueel yen ɣɔɔc jal abɛ̈n thïn, ka politic. Politic aye kɔc ɣɔɔc, ana raan ɣɔɔc yïn, ke ka lueel bä lɔ bɛ̈n. Ke la yen ku ba lueel ala yen. Ai lueel wɔ ɣɔɔc, yïn ba tïŋ wɔ ɣɔɔc raan tök ala yen 3 million, 3 million, yïn lom. Ya yen kuɔr kuɔr. Ku bai bai amatën. Lakin wɔ cie mïth ke dït. Ade ŋic cï wɔ acï ke lɔ accepted. Ma mɛnh nu aye legacy de, aye lɔ. Lakin wɔ lɔ ku ye, ku lueel. Ba kë ye, yen ye wɔ ye cu looi. Ëna cï wɔ yiɛ̈n thok ku pïu cï man ë raan cï wɔ cɔɔl, ka dhil ke dek. Man ë acuk ke dek, man ë kën ya cï tɔ̈ ya. Tɔ̈ jam rɛl wek, kacke apiɛth ke we ye mïth, ŋɛk manë. Wɛ̈t ciëën en ka wɔ lueel ke. Anɔŋ kën constitution cï wɔ cieŋ yïn wɛ̈ɛ̈rkë. Kë yï wɔ cieŋ yïn respond. Kë cï baai nyaai man ë kɔɔr baai kɛ̈ɛ̈k ë Facebook, ku jɔl a social media ka kuɔn nɔm keek kë. Yen ka yï wɔ yï cie bɛ̈ɛ̈r. Lakin acï raan wɔ kut nïïm cï man cïn, akuma yen acie, bï ye, cie wɔ bɛ̈ɛ̈i tënë. Ka jal lɛ̈k wek alɛ, de wɔ kën constitution wäär ë thaai, ku kën ku gam. Ë thaai cï puɔɔr rɔ̈m ke cin, or bï puɔɔr. Ë thany kë nyic, ŋic wɔ ye tɔ thany, can bï ya cam ë kɔ̈u. Cïn yɔ wuɔ̈c constitution. Ayï constitution lueel an, adɛ̈ ye raan ë dhil bɛ̈n, ë raan nɔm ë bachelor degree. Full stop. Bachelor degree, yen acï wɛ̈t kë cï ke bɛ̈n. So, part of bachelor degree ye thiaak, a kääc, na lɔ diploma, du yïn cï kääc. Ye ŋa ë cï rɛɛc yïn? Ë cï gam. Ku wɔɔk ayuku gam, cuku rɛɛc. Ka yuku rɛɛc aa thii lual ë, ŋɛɛr dït ye authentication du. Ɛn cï challenge ku ye, I know the importance. Ku lueel ŋa ye authentication du. Ku time acïn ë kë yen ë looi. Ku ka cie communication yen bï raan tɔ baai nyiɛc mac. Ku wään wɔ jam ka wël ku wɛ̈ɛ̈r, wɛ̈ɛ̈r ku kënë piny. An jam ë, ë politics looi ku, nyiɛc, ɣɔn ë nɔŋ kɔc ke ye, kɔc ke ye juëc ɣɔn wutic, an, ë wuɔɔr thok. Wɔ ɣɔn ye ke juëc, bɔ̈ ke cöu. Bɔ̈ ke cöu ke cïn ke juëc, ku jɔl keec, ë keek abï ke nyaai, an, jäl thiaak. Ye ke ya ɣɔ̈k yïn ke thiik akɔ̈u? Acie ke ɣɔ̈k yïn ke thiik. Go luɛɛl ëlä, na ye wɔ ka loi bäny dɛn pïth cï wa ye, ka ya luel ka ye ɣɔ̈k cï wɔ ke wɛ̈ɛ̈r. Ku ɣɔ̈k wën ke thiik atɔ̈. Duɔ̈kkë röt akɛɛr ɣɔ̈k cïn ke thiik. Na ca buɔt kuɔn yök ë idea ye lueel, ku ca ke gam, ke ka cie lɔl ë, alɔ ke ŋɛɛ, alɔ ke ŋɛɛ. Ɛn cie bï wël politic. Wël politic aca ke bɛ̈ɛ̈r. Man yïn, brother Nyaŋ. Yöŋ diɛ̈ ya jal bï wël politic. Ë lueel ë, lɔ ayɔm campaign manager Akur Ayuel ko. Ku Akur ë bï jɔl payam jal ayɔm kënë. Ku agam ya kapiɛth. Aluel ayɔm, aca nyaŋ duɔ̈ɔ̈r rɛɛc, cï man aca nyaŋ lueel, kë luɛl akapiɛth. Aluel ayɔm ë ɣɔɔc, kë luɛl akapiɛth. Aluel akɛn raan ye rëër, kë jal gam arëër ku luɛl arëër. Ai, so ya luɛl, we panda, ma tim ka wɛ̈t amɛthuɔk. Ya nyaŋ duɔ̈ɔ̈r. Kënë Madiŋ Mayɔm, aa mïth ke jur cɔl Juɔ̈r Nyuak. Juɔ̈r Nyuak, Buma, yen ee Marɛɛc. Na cï bɛ̈n ke rou, ku cï röt tëde, ke raan abɔ̈ wän wän ya cie kɔ̈u de, ku raan de wän wän ku raan yuɛ̈n kɔ̈u de ke gɛl ke kɔ̈k. Ca lɔ kɔ̈u de tëde, ku muɔɔr abï kɔ̈u ken, abï ke jɔl a ye raan yen cï tïŋ ka tɔ̈ ɣöl, bɔ̈ ye ëtök. Ku bɔ̈ ke Bor ke ka juëc. So yïn kë yï jal looi, ee nyaandu ë ka yï jal kɛ̈n nɔm ë can bï piŋ, ku bï la yiɛ̈n Bor de, ca yɔ̈ɔ̈k ë bï yiɛ̈n Bor. Wek ca leec, wek good team, adï la ciɛm lana, lak tueŋ, wek ka kɔɔr ku kënë, yak wɔ cɔɔl. Pan Bor aye! Pan Bor aye! Unity aye! Unity aye! Ai, la kɔc jiɛc ke unity. Ayɔm, yïn ca leec, ayok gam yïn riɛl. Aman, kääc ya. Kɔckun kedhie, aa ka ku wën ë kɔc jam. Aman, shukran. Na ba lɔ tueŋ, ke ɣɛn ë bɛ̈ny Anyidi Payam, yen ka ba cɔɔl, bɛ̈ny ë kɔc Kawajat, kɔc Ayen Bɔrɔŋ, kɔc tɔ̈ ciëën, kɔc tɔ̈ tueŋ. Shukran, shukran, shukran. Yen aba jam ke gɔl. Bɛ̈ny ku ba na ni rac ciëën. Ëcɔkun, ma jɔl a gany abuto, ku cööl ma kɔn, nyaŋ duɔ̈ɔ̈t alip. Ku kɔc daat kënë keek tiim ëbɛ̈n, ku mïth ke paan Bor cï bɛ̈n, my colleague, bɛ̈ny ke Payam, Honorable Tuɔɔr, kë bä jam ye gɔl ëbɛ̈n, ëman cï wek bɛ̈n ɛn cï piɔ̈u miɛt. Ku miɛt piɔ̈u ye kɔc aa tɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n kɔm ku kɛn col wei col kɔm thial wei. Yïn ca mɔ̈ɔ̈th ya mɛnhkɛi. Ayɔm atɔ̈ piny ëtɛ̈ɛ̈n aya, ayɔm ë lɔ na yɔm, yïn ayɔm ë dɔɔr, yïn ca mɔ̈ɔ̈th ë kɔm mɛɛn. Jat wël wëu, wël thiaak ku mat baai. Kɔc ke cï baai ku leec. Yen, anɔŋ dït ë ca lɛ̈k nyaaŋ adhia. Rin cïn wɔ dhil baai, wɔ ye mïth ke wan, wɔ ye mïth ka Acol. Raan dït ë cɔl, lɔ Kuɔl Acol, lɔ Deŋ Acol, lɔ Baar, Baar ë ke cɔl ë dït. Ë ke yï dït lueel ëlä, cɔl jur ë muɔɔk piny, ku acï bï lëu, ku në bɛ̈ny Luɔl, ku në bɛ̈ny Kuany Jëŋdït. Dït ë ke ya kɔɔr ke lueel, jɔl aa mïth ka man na ye ŋuan. Na nɔŋ tiɛɛl looi ku cï ka leek cï röt tɛ̈ɛ̈u kɔc kɔ̈th, ku raan aa tɔ̈ tï, Ku raan atɔ̈ në, ke raan ë raan de alë, ee raan cï yï lueel tak ke ku la na rin aciɛɛk, ke ciɛɛk ke ku la na ku na yïn kou. Wek kɔc ë cök ëtɛ̈ɛ̈n, ke wek paan Bor, kë kɔɔr ku wun wek rin cɔl mɛt. Acïn raan ë cuai, ke cï guöör pial, acïn development ë cï dɔɔr, acïn kë le wël rac cɔl kuc yetök, ke cï wɔɔk ë cam wär yen, ku ka cïn kë le ŋuan, ke cï wɔɔk ë cam wär yen. Ke ye paan Pale, ku ka de Mulana Ali Racie, Mulana Ali Racie wok kaar wär yen. Na kɔɔr yïn ke nyiëër, ka yök ke ka guɔ̈u. Kɔɔr ke wɔ bï wɔ yen, ë ka yök ke. Ɣɛn wën ba lueel nyan acie, nyan acï ke cool akueec. Të nɔŋ kɔ̈k ka jɔl ya. Ku bɛ̈ny Bor acuk ke jam ë baai. Yen ka dï raan wën jam ë wäärë. Raan ë cɔl Akur, Akur Ayï, ë wën Adeŋ Bor ɣɔn kɔ̈k thiɛthiɛ. Ku ɣɛn cï kääc ɣɔn yen ɣɛn kääc yen. Yen kënë atɔ̈ ya, kë yen lueel ya kuïn, ku ɣɛn cï kuïn. Ku yen adɔl kaar ɣɔn yen, wën yen atɔ̈ ya, kë ba lɛ̈k wek ku wek Bor. Wɔ ku wek ɣɔn cï ba yɛm acïn raan tök cï bɛ̈n bei. Kek luui ku support. Wɔ, raan luui ku support atɔ̈ piɔ̈ɔ̈th ayic, tɛ̈n anɔŋ kany yen bɛ̈n acuɛɛr. Ku wäär wɔ ke jam wën mac däk akany, ka tɔ̈ kɛm ku wɔ yen. Ba lɔ wël ke yiic la, wɔ cï dhaman yen yök, kë ye cɔl tiɛɛl apiɛth, yen ke ba yiic. Ku na cï tiɛɛl ba cï rɔt adï, na cï loi ku piath, ke ka cie këdë. Acïn nyan ë ɣɔ̈k juëc bɛ̈ɛ̈i ke cï pïïr. Nyan thɛɛr ke ɣɔ̈k juëc bɛ̈ɛ̈i. Ku na nyan thɛɛr ɣɔn cuk ke keer ku dhuk cïn en aa yen etök. Ku na ya ku röör ku riääk, ke nyan aa jɔl a bɛ̈ɛ̈i, ee luel ake kën piööc wacin. Na piööc ku wacin, ke ka cï wut tei, ke ka ye lueel yem ku luɔi, ke ka ye ke lueel. Na lueel yem ku luɔi, ka ye raan cɔl kut abï tɔ̈ wepiɔ̈u ku lueel ka bä lëu. Ku lueel Akur Ayï, ka bä lëu. Ku jɔlku ke cäär cin, ye ŋa kënë? Na cuk ke cäär cin alë, ku wɔ bï raan guur tääu, abuk yök. Ku na cuk ye liep ke ka cuïr ku ke ye bɛ̈nyda. Kë bä lueel kë, kë cie luɔi cä wɔ mïth apic guɔ. Kɔc jam ke ŋɛk ku cï ke yïn miäk ka jäl ëtök. Ee kënë aliɛm ënɔŋ week. Ee kënë paan ideas, cuïrku idea ku pɛ̈lku kɔc guur. Ye ka cök guur. Ku le bɛ̈n, ë ke bɛ̈nyda. Ke yïn raan Akur Adït, dun jäl, cä Akur Adït support, yen ke cɔɔk raan Aliɛɛr. Cä wël arëët, kɛɛr ku kɔc tëde, ku wek cä ke loor, na cï Nhialic juëc thiëëc bɛ̈n tɔ̈ ke Nhialic yïn Aliɛɛr, ku lan Aliɛɛr. Na cï Nhialic juëc ya këdu, ka bä loor, thiëëc bɛ̈n ë ajuɛɛr ë Nhialic. Wek bä ke lɛ̈k kɔc, ku bï kɔc ke gam. Ee Nhialic yen ka bä ke guur piɔ̈ɔ̈th, yen ka bä ke tääu yï thok, ku bä ke lɛ̈k kɔc, ku le ke gam. Ke wëlkë, na cï kë la gam, ka bï Nhialic abï yiɛ̈n yic, ku cök röt. Yïn ca leec. Woi pɔ̈k, woi pɔ̈k. Yen paan col ŋueny, yen ka bä cɔɔl, ë raandɛn thiekic, ku paan ë Kolnyaŋ, aye wɔ nhiam ka juëc arëët, yen ka buk yiɛ̈n purtha Sultan Deŋ Col. Yïn ka bï bɛ̈n, bä paan ë Ku bɛ la buk nhial bäny Panuɔl, wek aa ca muɔɔth ë Bäny ke pan Abɔnyɔn. Shukran, shukran, fanan, yïn ca leec arëët. Boi empowerment, Boi empowerment, one for all, Aciëŋ, Majak Gany, Paul Makol, Sultan. Hello. Paan Bor oyee! Ɣɛn kën guɔ jam. An kɔɔr tak ya bï tääu anɔm. Boi empowerment! Boi empowerment! Boi empowerment! One for all! One for all! One for all! Ee yen, bɛ̈ny Alier Acäŋ Kut, en ë team de bɛ̈ny, Honorable Tɔr Majur, Guɛc. My brother Ali Ramon, my colleagues from Bor County Payams, bäny ke Bumai kedhie, bäny ke section, jɔl a supporters ke PEA, wek cak loor rin ke Alier Acäŋ Kut. Rin cän ke Deŋ Pancol Ŋuɛc Deŋ Col Akɔ̈l. Ku raan cath kenë wek, Mohamed bä. Ee Col Makɔl, ee Col Ŋuɛc Col Akɔ̈l. Ee kënë man ŋuɛ̈n ëkënë. So mabruk, ca cath wën, Mohamed. Yara bɛ̈ny. Bor empowerment, Bor empowerment, Bor Makol. Man ŋuɛ̈n. Ee yen kë bä lueel kë, wɔ cï ke yɔ̈ɔ̈k ënhial. Ku na bï wook ke yuk lueel ku wɔ dɔc miɔɔc kɔ̈ɔ̈th pan Eli ku jiɛl atäk aya. So request acuk gam kɔ̈k ke lɔ ëbɛ̈n. So yïn raan cä miɔɔc nɔm, shukran. Wäthii ë jam, ku luɛɛl la wɛ̈ɛ̈t cä nhiaar nɔm bï ë wɛ̈ɛ̈t cɔl empowerment, empowerment. Empowerment yen ke cï jɔk ëtënë. Të rëër thïnë, ke mɛnh Kolnyaŋ ka nɔŋ en. But wek cï la nyuc tëde bei, acäk bɛ̈ny Kolnyaŋ, pïu de ku ke abï lɔ Kolnyaŋ. So kënë yen ke empowerment. So wek cï team Nuɛɛr cä ŋiɛc jam, mabruk. Na yɔ̈ɔ̈k raan ë lɔ kɔc kɔny abä 10 million abɛ̈i pounds. Ku luel la bɛ̈i 200 kɔc. Ye kënë dɔ, dɛ̈k dɔ ye la bɛ̈i ye kënë, kaam yï wëu ke kɔc. Cie kɔc? Acie kɔc. Aa wëu. Kɔɔr kɔc, na yöök raan ë ka luel an lɔ, ai referendum. Amï bɛ̈n an lɛ̈n tɔŋ kënë, an lɔ island. Lakin 10 million le bä yuk lɔ ku pac ke yic. Kɔc ka rëër yic acie wëu. So, an jam acïn raan lɔ bï, cïn lɔ bï ɣɔc wëu. Raan ka rëër. Na yïn raan ca tïŋ ecïn wëu raan, ku yï tïŋ arëër community, ku lac kuany cök raan. So wɔ cïn wëu, wɔ rëër. Wɔ rëër. Ë kënë atɔ̈ ya. Wek cak leec we team Empowerment Agenda for the invitation to extend. Na wɔ ë bäny payam, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, acï wɔ ɣɔ̈k, wɔ cï bɛ̈n wɔ jɔ̈k. Ë kënë atɔ̈ ya. Kë bä lueel kë, yïn Aliɛɛr wën team-du, alë bä lueel yïn, yïn lion. Ku yïn, yïn ë kuëny. Ku bɛ̈ɛ̈i kek acï Nhialic ke kuany ke ye bäny piny nɔm. Lion yen cï bɛ̈ny. Acï baai, ku acï rëër, lakin yen ke ya bɛ̈ny ë läny cie yiic. One for all. One for all. Adɛ̈ piɔ̈u duɔ̈ɔ̈r mɛn. One for all. Cï Nhialic Lion tääu ke yen ya bɛ̈ny. Awël kerou, ee kë cɔl attitude, attitude, I mean, self confident. Ku tɔ̈ ke na liɛɛr. Ku ka lueel yïn ë Lion. Yen ë kuec, ku yen lëu bï ŋadɛ lëu bï tïŋ 5 mile away. Anɔŋ ë vision. Yen ka yen ë lueel yen ke leader of the house. Leadership. Leadership. Ku na ye wɔɔk, wɔ bäny ë payam, ke wɔɔk ke cuk ë kuat gööl wɔdhia, wɔ kï röt tääu raan tɔ̈ kɔ̈u. So, an ë jam yïn Aliɛɛr, yïn nɔŋ ë vision, ku decision atɔ̈ nɔŋ paan Bor. Ku Bor cï wɔ nyuɔ̈th, abï paan Bor abï jat determine. But wäär an ë cï kɔn nyuɔ̈th kënë Biöör Kueer, kënë yak. An acï nyuɔ̈th, cä lueel Biöör abï tiam. Wala tïŋ Biöör, Biöör abï tiam. Bor empowerment! Bor empowerment! Bor empowerment! Na kï nyuɔ̈th ë lueel, acï nyuɔ̈th ya, ku Bor empowerment agenda acï tiam. Thank you. We are tïŋ we jam ɣɛɛr. Bor empowerment! Bor empowerment! One for all! Ɛn abï thök can, dhaman da koor. Kë bɛ lëkë. Ë raan ke tɔ̈ɔ̈n, ba thöl akënë. Raan kut bul arëët. Ë lën diɛ̈ rou diɛ̈ lën yöör arëët, go bul go jäl dɔm. Ku yen ee tëër nya kënë raan. Na wën cï bul jäl dɔm arëët, ku nyïïr ke rou bɛ̈n nyïïr tëër ke. Nyan ke nyan wulën. Ku dɔn yï kɔc cieŋ, yï kɔc lil ciët juan. Raan ë jɔ guum ajɔ bul yuk, ku nyïïr jɔ bɛ̈n, dɛ̈ŋ raan ë yuk bul, akɔk ajëk ɣoi, ajëk ɣoi ke yuk bul. Ku wën ë ku rɔm yer wën nya tëër nya ke, bï ku luel ɣɔn kɔn raan bɛ̈n pec. Cuk bï ku cuk raan miëtha, bï ku cuk ŋuɛ̈l yɛn ke yï bul. Raan jal yɔɔr ku bul ku jal kuɔɔr. Raan jal lɔ ku nöm tim. Ë ŋɛk jal thïn ku lueel, yïn ŋuɛ̈t atha, cän akën tïŋ ka lueel acie a, bul ë bï kuɔɔr. An jam lɛ, ku nhiaŋ ë cän bɛ̈n thïn, ku an cï bul aca yuk bul piɛth arëët. Ka cä ke looi, aa ka nyuc. Acï mïth de tëde tem, ku de tem acä ke tääu thukul. Acï piny ë cä kɔɔr, acï paan rɛ̈ɛ̈c looi thukul nyïïr, ane looi baai. Marko, jɔt abuɔny. You love the old woman. Panda ko. Jam lë, ɛn kɛn ye de biäk wël achievement ke. Agut diäär acä ke tääu nɔm kɛn ai, diäär ke ŋuan na thök wäär. Cï empowerment kën, ë ka ka cak looi, na wäär raan kɔ̈k bï yɛn, wël aliɛl kan yökun. Lakin kɔ̈k ka ya ke jal thiic ëmënë, ë ŋa wël athär ke jɔl wäär acï raan. So, an bɛ̈ny, an ë legitimate leader. Nɔn ka cak looi ku nyan, acie bɛ̈ny abac. So, wek kɔc baai kë, ë kënë acï rɔt ben looi, ku nyan anɔŋ constitution. So, luŋ ka thaar ke ke man. Kë luɛɛl ke, col ma gɔl, ë wën awala. Ë ŋuɛ̈n col ku deŋ col, amïth ke yɔm biö. Ku deŋ col ka jɔl a yɛn col, a yɛn bui ɛn anɔŋ yï tëŋ cï kueer ake piŋ. Kë yï bï në col, a col bɛ̈n, ë dhil col akɔ̈l. So, ëmɛn kɛ̈i kën, aka jiɛl kën yïn ë rac cië, ku aca yiën position dïïtë, kan cï piɔ̈u miɛt, kan ye col akɔ̈l. Ba wïc col nyan. Go cak lëk, I wish you good luck, nhiɛɛr kën wek. Go and vote wisely. Maulana Ali Racia, ku jɔl a leadership den BEA, senior youth, akɔɔr dït, RC dït. Akuɛi na nɔŋ raan nɔŋ definition den de ye bɛ lɔ lueel. Kë kën kën abï jal bɛ lɛ̈k wɔɔk, abïn wɔ jal bɛ cɔɔl ku jɛ juɛɛr wɔɔk ëköölda. Wek colleagues, wek bäny ë payam, cï bɛ̈n ëköölë, wek ca kek loor. Diäär ke Biɔŋ wek ca ke tïŋ wek cï bɛ̈n. It's something unique. Yïn Aliɛɛr, këdu ë gam. Këdu ë gam. Ke ye nyuɔɔth lɔn adë ke ke cï gam arëëtdë. Ë campaign ke ke looi ëbɛ̈n youth. Ë Juba acïn kööl can diäär kan tïŋ ke cï bɛ̈n thïn. Ke ye diäär dït ke dhil kɔc. Ayan ë tïŋ ëdë lë ba mar ëdë. Ana yï campaign school jï lɔ looi ɣän kɔ̈k nhiaar ke ba ya lueel, an ë gam agut cï märcä, ku diäär ke wat amɛthcä. Jam acï bï dït, an ke në weŋ dhïn diäär. Ana ja döŋ wei nhial, ke wël cï ke lueel ënë, a wek dhiɛŋ convince. Ku ɛn, amën a wël töŋ ba lueel, ke we wek kɔc, because an cie jäl ke cïn kë ca lueel, bï raan dɛ̈ lɔ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈u, ku bï raan dɛ̈ lɔ nhiaar. Ë guɔ lueel lɔn pan Makuënluɛth. An adë taŋ yïn Bor kë cï bɛ̈n, kï ke bɛ̈n ëbɛ̈n, ke yïn du piɔ̈u mit arëëtic. Anɔŋ kɔc kɔ̈k ëbɛ̈n, ë ke bï bɛ̈n riɔ̈ɔ̈k. But kë ca tïŋ ëköölë, kɔc cï bɛ̈n, aa kɔc ɣer cï bɛ̈n, abɔ̈ ke mit piɔ̈ɔ̈th, piɔ̈ɔ̈th can aca ke wëi bɛ̈n cath, raan ayï woi raan bï bɛ̈n riɔ̈ɔ̈k, ciɛth en ë cath ë gur enɔm piny. Acïn raan ke ca tïŋ de wën. And I am trying to observe, ba kɔc study, ë ka cïn victim ca tïŋ, so wek ca kek leec, wek kɔc ca laŋ BE, ku raan cï tak ya tääu ë nɔm, aya yöö, aca tääu ë nïïm, ku aca tääu ë kɔ̈th, ku ka tɔ̈u ë piɔ̈ɔ̈th. Bor empowerment, Bor empowerment, Bor empowerment, all for one. An ë ca victim arëët ë yɔ̈ɔ̈k, wek baai. Anɔŋ kɔc kɔ̈k kuc ɛn guɔ̈p, wɔ cï ya jam. Abiöör ë ɣɔɔc, ku ke raan cï yen akak ake lueel. Na be ku ye wɔ en, an cï kor ba bɛ̈n jam ëkööl tök, go raan go ɛn yöök, ku ë raan dït. Ku ɛn anɔŋ ë principle, yɛn a believing ë wɛ̈t cï raan ŋuan ɛn cï lueel, because aya associate, because raan dït en ka dhiɛŋ, en ka nyic ye ŋö ye cɔl Nhialic, ku ye ŋö ye cɔl dït, ku en ka nɔŋ wisdom. Ana kɔn le yïn bï dɔm ker ku ŋiɛm ke raan dït, ke yïn lec ku pen. Ë bɛ̈n yöök lueel yïn bï du gɛ̈r pɛl. Ë yï wɛ̈ɛ̈t ë tɔ̈ tëmec, mel kek aa ke tuɛny tueŋ ka ke leadership yic. Aca bɛ̈n lueel ku luɛl ë ke yen. Kë bï rɔt looi ëkööl yïn Aliɛɛr, akɔɔr ba jal lɔ, nɔŋ ka ye ke lueel, nɔŋ raan dɛ̈ lëu bï provoke, yïn yɔ̈ɔ̈k lueel yïn Aliɛɛr yïn cï kɔɔr. Ee këden ë tɛ̈ enɔm, ben yïn block ba ciɛɛl lɔ ë tën nɔŋ këdun ba la yök thïn. Ee guɔ lueel ɣɔn, ke we tɔ̈u wën akuur, ku ka ba dhiɛl yï dhuɔ̈k piny. Ë kɔɔr wek bï baai bï ya peaceful, either bä diɛm or bä kuur bï diɛm, ke ka kɔɔr kun tök bï wek aa tïŋ, ke wek ber cath, ku bɛ̈t ke leŋ together. Abï raan dɛ̈ bï ya tïŋ ku lueel, ëmën ɛn kɔɔr bä tɔŋ bɛ̈n tääu anɔm, ku raan ë nɔŋ këdë, ye nɔŋ piɔ̈u bäny, yen ka tï amit piɔ̈u kenë raan ciɛth, raan tëër ke bäny. Ee kë dït lɔ wany. Ka ca bɛ looi yïn Aliɛɛr, and I think yïn added votes today. Ee kë cïn manifesto cïn ke lueel ka luɔi ke launch, ku cɔl akuur. Aka ya tïŋ akuur ke bï bɛ̈n ëtök, wek kɔckuɔ. Aba jal tïŋ. Yen ye ŋö kën kënë raan ë jam ku lueel bär ku cï bɔ̈, ë suppose bï na raan den puc nhial. Ku yen ke bäny ku kɔɔr. Ë cïn wɔ tïŋ wɔ nyuc en ëbɛ̈n ŋɛk nɔŋ different de. Ayɔm, kënë bɛ̈ny kën kɔc ke jam kënë wɛ̈t yak, agɛ̈k ke thok ë adäŋ. Because both kɛn ke diäk are very important. Aca guɔ tïŋ Ayɔm ë gam man kënë. Ayɔm abï piɛth. Ajam ë kën jam ë. Yen ke kë dik, ye jam yen dik. Acie na cä ŋɛk piŋ ke luel aŋɛk cïn kɔɔr yïn bär ku duɔ̈l luel ku lat, ë dï, acie luel. Akɔɔr bï röt piɔ̈ɔ̈c, ku tök piɛth yïn Aliɛɛr, acïn kërɛɛcdun cï lɔ piny, cïn kë ca lueel. Yïn raan tɔ̈ piny kënë, ku nɔŋ kë kɔɔr ke kërɛɛc kɔɔr ba lueel kë päl. Paan Bor ë paan tök, Aliɛɛr, Kɔkuur, ku jɔl a yï Col, Col Makɔl, ayï Majär Aganya ku tök, ayï kɔc tök kën akuur kuc, amïth akëc kuɔ bɛ̈n, wek kɔckuɔ. Ayan jam, ku luɛɛl, kɔlku paan Bor tëëu wɔ piɔ̈ɔ̈th da. Na cuk an tëëu wɔ piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ jɔl bɛ̈ny bï paan Bor tëëu wɔ piɔ̈ɔ̈th, jɔlku kɔɔr bï piɔ̈ndɛn, bï ŋadï paan Bor dɛn tëëu wɔ piɔ̈ɔ̈th, bï jal bɛ̈n supervise for us, bï ciɛɛŋ bï jal wɔ piɔ̈ɔ̈th. Matku wɔ yiic, ku loiku tök. An, piɔ̈u miɛt ke ca ŋiɛc wäär nɔŋ diëër ɛn. Akuei, ca kut ë adɛ̈ kë wën ciɛɛr en nhial. Raan bï tiëm paan Bor, ee raan nɔm piɔ̈u baai. Acie raan bï jam ë ŋö, wala ee raan bï bɛ̈n kënë ŋö, ee raan cï Nhialic cï tïŋ, anɔŋ piɔ̈u baai luööi, ku ka nɔŋ piɔ̈u guɔ luööi, ku ka cïn piɔ̈u tiɛɛl at the same time. Wek cä ke leec, acïn të dït bä lɔ thïn, ke bï lɔ kën wek ë la nadë, ke wɔɔk kën ke ɣɔɔc. Acïn raan adë ke ɣɔc raan. Kɛn ke bɛ̈ny wac yic, ku bï kɔc aa ɣɔc keek, even akuur adï ka cï bɔ̈ nɔŋ ɛn. Yen ke nyiɛɛi, yen kan jam wäär ku luɛl, yak lueel ka wɛ̈t ke ka ke ɣɔc, ku wan ke ɛn. Because arëët, aca yen adï ka nuan en. Ku ka nyic akuur lan adë even ë dac jäl enɔm. Anyic bï raan bï jɔk, akääc raande. Cï man yan ë tiɛŋ, ŋadë, yan ë tiɛŋ Aliɛɛr, lan adë bï raan thiɛk, akääc raande. But acie Aliɛɛr ë jäl guɔ tïŋ ëköölë. Aca Ayɔm acï gäk thok, Ayɔm ë gam, ka bï piɛr, ku wek ca ke leec. Bor empowerment, agenda. Bor empowerment, agenda. Nhialic kën wek. Kanan, welcome. Adiŋ Bor abï dut nyande. Adiŋ Bor dut nyande. Bor empowerment! Bor empowerment! Bor empowerment! Adï raan ciëën? Majak. Thank you, MC. Bor Empowerment Agenda, flag bearer, ku deputy, ku general secretary, wek ca ke recognize. Bäny ke payamat, ku senior youth, wek ca ke recognize. Bäny ke payamat, lɔŋdiɛn artist, atɔ̈ ke Kon Bol Yuaŋ, ke bɛ̈ny panɛn ke Baidït. Col Aguto, ke deputy bɛ̈ny ke panɛn ka Nyidi. Col Niko Jei ke secretary bɛ̈ny panɛn ke Baidït. Ku jɔl a pananin tɔ̈ wedhie wek ca ke recognize. An ke Mun Col Anyaŋ, Mun Col we Bor, an ke bɛ̈ny wäär cï panɛn ke Bor kuany. On a special note, ke wek ba ke appreciate wek BEA, acan ca ɛn invite call manifesto launch duɔn. I don't know, na lɔ kɔc akur invite, abï go rɛl lɔ rɛm akum kënë. Ku na cï ka ke luɔi loc ke kïn invite, ka cïn can ke bï cuɛr. Ku thank you, can invite. Wël ka luɛl kënë, ku na ber team akur ala cɔɔl ka ba ke ba la lueel, a wël ke mɛn Bor. An bï töŋ de ba lueel. Töŋ ke tueŋ cïn ka lɔ lueel wɛ̈tkë. Ee këda wɔ ye pananin. Ee la wɔ ka ye waar nyïïr, wɔ ye waar miöör cuk pɔl. Aka ka lueel kë wɔ waar nyïïr, wek kɔc tɔ̈ në ba piŋ, ku wek kɔc kaac. Kë wɔ waar nyïïr ke. Waar thɛɛr ŋɛi waar lueel ca miɔɔrdiɛn gurunda. Ca miɔɔrdiɛn piɔ̈u nɔm wunda. Ca wɔ ke la nɔ̈k wunda. Ku wɔ tïŋ wär kuɔn bï wɔ gut thïn. Wɔ cï tɔ̈ baai, wɔ liu baai. Ë ka yï wɔ waar nyïïr. Na wɔ tɔ̈ baai wën bɛ̈n loor pɛ̈n da nyïïr wala wën gur. Ku ya lueel ca miɔɔr gur wunda. Ku ma liu kɔc baai, ë ka yï wɔ waar nyïïr. Number one. Number two, Të cïn muɔny Bor cïn ë kuany bï luui, ke ye cä luui, ke cï kuany, ë kaŋden cïn ë kuany. Wek kɔc wäär ye kan kuany, wek kɔc bï ke ba kuany. Duɔ̈kkë luui tɔ̈ piɛ̈ɛ̈r ke lɔ raan cï yen bäny, yak correct either. Na kuany ɛn wën, ku kɔc kënë ke kuany, abï ɛn bï a yök yï looi lë, ku dun yï looi lë. Ka agenda cïn ke kar ɛn ke bäny ka cak bɛ looi. Ku na kuany ɛn wën, ku raan wäär cï kan luui ayök yï looi lë, ku dun yï looi lë. Ka agenda cïn ke kar ɛn ke luui ka cak bɛ looi, ke ba ya bï nɔm liääp thïn. Aman yak raan cä luui të cïn ë kuany, ke cï kuany nyin de yic bï looi. Kënë number two, akar ba ya decided democratically, ke we very smart we Bor. Cäk röt ya thël keek. What I mean by that, na cï yïn cɔɔl kïn raan tïm akuur, acï yïn cɔɔl yïn raan tïm aliɛɛr kɔ̈k akuur, ke yï lɔɔr ku rɛ̈ɛ̈rë ku piɛŋ kë bï lueel. Na cï yïn cɔɔl tïm aliɛɛr kïn raan akuur, kï yïn bɛ̈ɛ̈r ku piɛŋ kë bï lueel, ku duɔ̈kkë röt cä bï politics ke lɔ wei, ku bï ye tëtho. Kënë akɔɔr ku aa smart. Të bän tök, ka ba lueel ëlä, të tök ku ca tïŋ nɔŋ raan ku thany yic, ke raan anäk. Okay? Të cïn të tök cïn tïŋ nɔŋ raan ku thany yic, ke raan anäk, you know, because kë tök ke raan aye miöön piɔ̈u, ke yen ke nyaai. So, we Bor ku yak tïŋ të töŋduɔ̈n, raan cï ye bï thiin ë akuur, ke we cuɛt akuur. Na yak tïŋ të töŋduɔ̈n, raan cï ye bï thiin aliɛɛr, ke we cuɛt aliɛɛr. Ku kan kë nyic yeŋu yen të töŋduɔ̈n, yeŋu yen të töŋduɔ̈n, kɔɔr ba nyic yeŋu yen të töŋduɔ̈n, we Bor mïth. Ye kë ŋu? Ɣok na kuɔny yïn aca ben lueel. Dɛɛr Bor abï ke jal tääu bï kɔc ke jal ke nïïm liääp, ku bï manifesto bï ke jal lony. So tääu diɛɛr Bor. Anu yala ba kan, abu kɔn page bu kan dole ni 2 minutes bu kan yala entertainment. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Thank you. Nhiaar ben wɔ kɔc dït, ë kööl ënë kɔc jal thok piɛth pan aköl luɛɛl, go jal dït bɛ̈n wɔ pan Bor. Cï tɔ baŋ tïc, ku cï tɔ baŋ ë ku jal wɔ jal tääu, ku jɔ dït, ku bɛ̈n yök na kuany Bor luɔi. Na man thiɔ̈kë, ke kɔc ke loi team loi manifesto, yen ka bä cɔl tueŋ, bä ke dhil tïŋ. Raan tueŋ, ee ɣɛn ka kuën thäŋ akuëi, ɣɛn ke lui wän keek. Raan rou, ee Thɔn Jɔn Këlei, yen ë naŋ yic juëc arëët, acɔl Ustaz Sar Kayel, akuëi tɔ̈ nɔm. Sar Kayel acath ëtɛ̈ɛ̈n, aba tueŋ ŋeny. Raan diäk ke Mawel, ke Mawel. Raan ŋuan ë Sara Aciɛu Mayɔl Ajak. Raan dhïc ë raan cɔl Deŋ Thɔɔr Mabiɛi. Raan dhetem raan cɔl Marko Deŋ Akɛc Nyaruɔn. Kek kɔckä, kek aa kɔc loi aduɛɛr cï tiit, ka cï wuɔ̈ɔ̈c, ë ka bä lɔ lɛ̈k kek alɛ ka cä wuɔ̈ɔ̈c. Na cä raan tök kek yök, ku nɛŋ questions regarding manifesto, ë ka bä dhil thiëëc keek. Na ye namba de cä yök, wël bä yök WhatsApp group yic, ke yïn dhil raan dhil tak, ku bï kek du bï clarify. Wɔ ka ke loi yen aduɛɛr, ë nyin bäny kuɔ yiic, cïn ke wɔ kuany, ku tɛ̈k wɔ thïn, ku luɔi keek. Ee kë cï lueel ke yɛn ku. Wɔ cï rït ku dhiɛl, wɔ cï rït ku nyaai. Wek ca kɔ̈k jɔ yök na ye cuk däär ke tɔ̈u thïn, na ye cuk dhiɛl ke nyaai thïn. Wek yen paan Bor. So, kë ba looi, aa, ba gam. Dït yen aye relate kën Bor Girls Initiative wäär ku dɔm miɛt ku bï pan akë bï yï. Na ye raan kuc Bor Girls Initiative, ee kek aa naŋ guäär cï bï kueer cïn fundraising looi tënë. Ku riɛl diäär ë ŋa milion 30 yic ku paan Aŋakuei. Ee riɛl diɔ̈ɔ̈r kënë. Na ye raan kuc yen a milion 10 ku Aŋakuei, ee kë diäär ka Aŋakuei, ku acie diäär Aŋakuei ëbɛ̈n, aa diäär tɔ̈ aɣeer. Diɔ̈ɔ̈r ënë akë lɔ kën ka thïn, kën ale lɔ thïn ya diäär Bor ëbɛ̈n ku le lɔ thïn. Ke this agendas. Abuk dhil achieve bɛ̈n, ku ba naŋ dhil yic. Team tɔ̈ BEA, ë cï bɛ̈ny Madol acï clarify wën, ë cɔl Bor Empowerment Agenda. Bor ke kai week. Empowerment ke ya piny cɔl riɛl baai. Empowerment acï wël yic buk la dhil wël thïn nu tɔ̈, yen akɔɔr bï yïn jal empower. Ku ba dhil a tääu piɛth, ku ba dhil a luɔi bï apiɛth. Agenda, yen ke lon diɔ̈ɔ̈k ku jam na cök ke ka cɔl agenda. How you put it, ken dhil luui. So you will let them, yen ke team da. Ba jal one for all, all for one. One for all, one for all. Bor empowerment, Bor empowerment. Yen team de one for all, I have a there. I am sure there are some of you here. Cï naŋ ŋic la mɛn Bor, cï naŋ dhil yen rik. Ku dhil lueel ke mɛn Bor aba dhil looi. Ke yen ëtök, ke kën aca looi miɔɔc kɔ̈k Bor. Yen ayuk lueel ke one for all. Anaŋ kë luɔi ke jɔ ŋuny mar tënë, ku le yic nhiaar. Assuming, wär wä ku le yic. Ke mɛn thöŋ paan Bor as an individual, abï dhil akony në nyin yic kën ɣɔ̈k ke. That is all for one. Briefly, yen ke team, yen tɔ̈ wën yïn ëköölë, wɔ bï lɔ të lon manifesto da yic. Lon raan lui manifesto should divided into three. Point kɔ̈k ke dhorou, acï bäny kuɔ, ake nyuc bï ŋa jal le këdï yen ŋa kɔ̈k lueel paan Bor. Taban ya cie is not coming as a leader or a boss. Yen abɔ̈ ke raan bï baai bï luɔ̈i. So nyuc kën cɔl Makɔl ku Macar Agany, ku lueel ya ku lueel wädë, go ka kɛn go ke gɔl, go ke jal mat ya dhorou. So abën ŋɛɛr tëde, abï juɛɛr wenïïm, ba de wädë, ke ke ye kɔ̈k lɔ luɔ̈i baai, abï juiir, ke ka ke dhorou abï luɔk lɔ thïn. Na ba gɔl, ke ke raan ë computer ka ba gɔl computer de cök, ku raan ba cɔɔl tueŋ ëmanë, Thɔn ë Deŋ Tuɔɔr, Thɔn Mabiëi, ë lɔ bɛ̈n tueŋ. Bɛ̈ny Deŋ Tuɔɔr raan töŋ luel kënë ɛn, ë TV, like you saw him. Manifesto da buk gɔl nhial, acan rɛl ke bɛ̈n gɔl enɔm. Manifesto buk gɔl ke anɔm ne, ke bï luɔi gɔl thïn. So raan ba cɔɔl tueŋ ë bɛ̈ny Aliɛr Acem Kut Kuany. Bor empowerment, Bor empowerment, Bor empowerment. Ëna cie. Thank you, Banya. Banya Napa, ku ke fananin kuɔn tɔ̈. Taban ya na kuak. Bor County oyee! Bor County oyee! Panyican Bor County oyee! Bor County oyee! Bor Empowerment! Bor Empowerment! One for all! All for one! One for all! All for one! Ali Acie! Ali Acie! Deŋ Duɔt! Deŋ Duɔt! Pan Bor, wek ca ke muɔ̈th rin ke Pan Bor. Thank you. Pan Bor, wek cuk ke muɔ̈th rin ka Ali Acie. Thank you. Raan cuk abï mut ëwën, man ë cï bɛ̈n jal lueel, adï ku acuk ke tek kaŋ ke diäk. So, ka bï a liɛɛr ke la thïn, aa kaŋ ke diäk. Eeŋö yï wak ke lueel Bor Empowerment Agenda? Ye kaŋö? Ɛn bï jäl a thok, ba piŋ apiɛth, bɛ̈nydiɛ̈, cï man ye jal e piŋ ku ke cï juɛ̈ɛ̈r a, abuk kɔn lɛ̈k we. Ku kaam kïn ënë kuan lɛ̈k we, liep ku yic apiɛth ba piŋ. Lon yï wek ë tïŋ ënë, ee jam ka koor, ku luɔi adït arëët. Bor Empowerment! Bor Empowerment! Yen, number one, piɛŋ apiɛth mɛnh Bor. Piɛŋ apiɛth mɛnh Bor. Yïn lɔ piny ɛn yïn youth. Yïn youth, ku kë tɔ̈ wɔk ënë, I hope ŋet kɛ̈k wɔk ënë wedhie, ayï acie kawaja ye cɔl fresh blood. Raan mot cem. Ku yen ke yen aliɛɛr, yen ka yen wɔ kuany, can ago kude, raan mot yen ke kɔɔr. Can ë nɔm, nɔm ee këde ku luɔi awɔ. Number one, unity of purpose. One for all, all for one. Na wulën yen ye lueel ë, ke Kuɔl Jɔŋ Mac, raan yak piŋ, acä bï tääu cök bɛ̈n, ë defeated. Wɔ ram ë ke jiëny kɔc nyi abï piny la bit, abï piny la bit, aku dhiau dhau, go Lual Anyuat bɛ̈n, go piny run. Lual Anyuat, ee raan Makuac. Ee raan Makuac, ku adɛn ë nyi diɛɛr ë cï këde ye cä lɔny. Ɛn ë cï jiëny kɔc ye cä lɔny. Guɔ thɔ̈ɔ̈r abï dhal, ajal ya ke yic. Go Lual Anyuat guɔ piŋ. Go bɛ̈n. Aye ya ke yic ënë. Go Kolnyaŋ, man Abaŋ, ku jɔl aa kɔcke, gokï bɛ̈n, ku kɔckï aa. Kë ɣɔn tɔ̈ tënë ee unity, unity of purpose. Yen ka yïn acie lueel unity of purpose. Yen ka dhuk nhial, ku ye pan Bor, can jam, abï ya kuur arëët, ke luɔi abï ya dïït nɔm wɔ. Number two. Ka ba cïk, ee kïn ya mor wɔ guc can ee luɔi la dït. Bor Empowerment! Bor Empowerment! Agenda. Yïn pan Bor ëbɛ̈n, wek ca muɔ̈th arëët, wek ca ke loor, yïn pan Bor. Amit piɔ̈u akɔc wën yï malɛn. Raan tɔ̈ wɔ wulä ëtënë, ku tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ku ye run bɛ̈n, aye run kɔ̈k ke rou bɔ̈, ke kënë abuk looi paan Bor, paanda, kë cie madït. Paan Bor, aya nɔm lɛɛr. Ɣɛn raan liɛɛr aya lueel aa, na jɔl Nhialic jɔl yï cak, paan wäär nɔŋ riɛl. Yen ee lueel ake mathɔn cï Bor, ku le Deŋ Nhial bï piɛth abï ya tuöl Bor. Ku cä cieŋ paanë, kë pïïrdiɛ̈ yen amaan adë. Yen ke ya thiëëc rɔt kënë, ku yen ke ya luɔ̈ɔ̈i. Kaar ba ya thiëëc rɔt yɛn, ku luɔ̈ɔ̈i ye. Kɛn kën gɔl atueŋ, an, math, bäny ke payam cï bɛ̈n tënë. Ayɔm Deŋ, Many Maluel, Deŋ Pancol, Bï rap bï jɔk, wek ca muɔ̈th rin ke paan Bor. Jɔl a raan cï jäl, Ater Mac. Kë rou, an mac, bäny ku math tɔ̈ në ke bäny community cïn ke ku thïn tënë. Wek ca muɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. An math Honorable Tol Majöŋ Kuɛc. Yïn ca muɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Francis Alier Amuɔ̈th, yïn ca muɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Manyaŋ Ayor Bor, yïn ca muɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Bɛ̈ny Matuɔɔr Magɔt, yïn ca muɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. BCYA representative, raan ë bɔ̈ Bor, raan ë bɔ̈ Nimule, wek ca muɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. Pan ɛn ëbɛ̈n, ŋɛk guɔ̈p DC ke, wek ca muɔ̈th, wek ca loor rin paan Bor. Ku raan dït diɛt, Thiɔ̈ŋ Mayan, Thiɔ̈ŋ Mayan, yïn ca muɔ̈th arëët acan ca bɛ̈n ë kënë. TBA, ŋɛɛr Maulana Madol Alier Anyuat, yïn ca muɔ̈th, yïn ca loor rin paan Bor. Media team, ŋɛɛr nïn arï ba ja cɔl nïn arï kun ya dɔ cɔl raan thiic ya. Akuën Thiɔ̈ŋ, yïn ca muɔ̈th, wën team ku bɛ̈n, ku yïn ca loor rin paan Bor. Ku jɔl amɛ̈tkë, diäär ku thiɔ̈k, diäär ku Makɔl Cuɛi, wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke loor rin paan Bor. An bï lɔ manifesto yic, wɔ kɔc BA, yöŋ yï wɔ bäny kɔɔr, yöŋ yï wɔ mïth paan Bor thiic, ku buk ke lim, kuɛ̈tku wɔ ë run agoku lɔ bäny yic. Kë tueŋ yen ke kënë cï lueel tënë, ë mɛt. Ca kɔɔr ba ye cɔl thoŋ Liŋlith, ajɔl dït bï ya cɔl thoŋ Jiëŋ ë Bor. Mɛt, mɛt, mɛt. Ee kë thok kɔ̈k, ye thoŋ Arabi, ke thoŋ Liŋlith, ku akï rɔt liu. Be ku them thoŋ Jiëŋ tɛ̈ yen be rɔt liu ë runë. Na kɔc ke America, ke kɔc aa cï mat abac. Anɔŋ kë yen mat. Kɔc aa ye mat, ago ka thuëc ke, ka nuan kek, ago ke looi. Yen ke mɛt kënë. Ëmɛn kënë, yen ke tueŋ ku luɔi leer wɔk bäny. Ku yen ke bï yuk luɔi wën thɛɛr. Ku yen ke ya luɔi wën thɛɛr, an Aliɛɛr. Wäär an bɛ̈ny, röt thiëëc kaŋ akuɛ̈r ë Juba. An ee cï bɛ̈ny Aŋakuei bɛ̈n, an ee bɛ̈ny röt thiëëc kaŋ akuɛ̈r ë Juba. Ku adaar bäny yic, mɛn ɣɔn, Aŋakuei manë, ye raan thiic, ka ye raan dït, ka ye tik, ye raan tɔ̈ Madina, ye raan Aŋkäŋ, ka ye raan Tinkäŋ, ye raan ë Debërec, ka ye Majɔɔk, ka ye raan Kurra, ye raan tɔ̈ Junub, ka ye raan tɔ̈ ɣer, ë tök aye lueel ku ke ye looi. Ëmɛnë, ë ɣɛn riɛl paan akëc ake tïŋ cä nɔm. Riɛn aa diäär kaŋ akuɛth piny Australia ka ke wɛ̈t, acie diäär kaŋ akuɛth piny ëbɛ̈n, aa diäär kaŋ akuɛth piny Australia. So wek diäär kaŋ akuɛth piny Australia, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke loor, wek ca ke leec arëët. Aŋɛɛr man Alier Yuaŋke, Yar Awil. Ëmɛn kënë, yen aye Aŋakuei yen wär ke mac baai wäär ke rou, ku gël ka acaar. Ëmɛn kënë, yen kan abɔ̈ Bor kë thiëëk looi, ku cä Aŋakuei cï päl yic. Ëmɛn kënë, yen aye acaar kɔc nɔn thiëëk yic. Ku cï bɛ̈n yic, ë thiëëk määr cï looi. Ëmɛn kënë, yen anɔŋ yen kuc, ye wɔ kum kuɔn tɔ̈ thiëëk yic biɔ̈ɔ̈k ëmɛn. Mɛn kënë ka bɛ̈ɛ̈i Bor. dït tök aa lueel, ku loi röt tök, ku Bor ku cï mac. Ka cï yïk tueet, ku acï yïk baki. Ka na la paan Bor ane mat, ka bï kë riɔ̈ɔ̈c abï tiaam. Ala paan Bor ane mat, ka kër jɔŋ ɣɔ̈k abï tiaam. Ala paan Bor ane mat, ka bï Dubai kënë mïthke guɔ̈ɔ̈ke. Man kënë ka kɛ̈ɛ̈c wɔɔk, yen kë tueŋ. Thou mïth paan Bor. Ë paan kënë, akaar ba luɔi yiɛɛr. Piɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, guɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n, ku cin cï ëbɛ̈n, ŋa ba cɔɔl. Rou kɛ̈ɛ̈c wɔ, Aywa, ë cuk lueel nhiaar, cuk kek tek yiic käŋ ke diäk. Ë puɔ̈ndu kë cï lɛ̈k week, unity of purpose, në kë cï juëër week ëbɛ̈n kulu. Number two, ë paan Bor piɛŋkë, jam akoor ku luɔi ka dït. Jam akoor ku luɔi ka dït. Number two, aba ya kuen thoŋ acie. Rekindle our worthy names and network. Abï bɛ̈ny juëc. Le wɔ thïn kënë kɛ̈ɛ̈c wɔ, ke kë rou, aa rin kuɔ, ku wɔ ye Bor. Rin ka rin kɛ. Wäär en wär kɔ̈k en mukthul ë rin kɛ. Wäär en kuar kɔ̈k en mukthul ë rin kɛ. Ku rin ka kɔɔr pïïr ya ku wacin man. So rin ku akɔɔr bï ke thuɔ̈c tëden. Ë ya lueel mɛɛn ë Bor aya riɔ̈i. Ku aya riɔ̈i, ë bï cuk kɔ̈ɔ̈c nɔŋ ŋaar ë nɔm wɛ̈ɛ̈tkë. Ku ke yen lueel aya, mɛn an pen ku dhil ë ku cïmanë. Kë cuk ye röt, ë jam, ë jam, ë jam. Awär cä la kääc ë luel ali rac cë jam. Acan, Bor anhiaar raan wɛl lueel abï tem röt. Ka nhiaar raan wɛl lueel abï lɔ yɔm thok. Të kï ke wël cï ke lueel aya, ku cï lec ke luöi naŋ maana. Ë cïn piɛth, nhiɛɛr Bor yïn ya liu këna. Ku ya luel acïn akïn cï kuɔny wɔɔk, mën adï ben kam ka ku cï man. Ka ya ja luel alë, na ca wɛ̈t lueel, cï maar cin thïn. Ana wɛ̈t dun yen ja lueel aliɛɛr, kan ba cin maar thïn agör aliu. Ë ya lueel alë manë, kɔɔr thiɔ̈k kën wɔ, ka ye kɔc cïn kën wɔ. Ë luel Bor kï ke thok, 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 ku kuma guɔ̈p. Nɛn kë lëu kɔŋ cï ke ka thiin paanden looi. Ka diɛɛn paan Bor kuc, ë yï ka ke riɔ̈ɔ̈c, ka Bor, ka ke jam ɣɔ̈k ku tueckë. Ka dït paan Junub adeke lëu ke wudë. Ke rin kuɔnkä, ayeke looi, ayeke riɛu, abï piath. Ë mɛnh dït Bor, mɛnh dït bï mac thɔ̈k, ku anyic bï mac wöŋ, ku anyic bï dany, ku anyic bï dep rec. Ku anyic bï luny rec. Ëmɛnë, ku tääu thukul yic mac Deŋ, ku gɛ̈r thukul apiɛth, ku bɛ̈i Madiŋ, gɛ̈r thukul apiɛth, ku bɛ̈i Juba, gɛ̈r thukul apiɛth. Mɛnh ke wek tuŋ ke Garaŋ Mabiöör. Ëmɛn ë röt tuŋ kën Cïmën Kuɔl Manyaŋ, ëmɛn ke bï ciɛ̈t Makuëi Luɛɛl, ëmɛn ke bï ciɛ̈t Majɔk Gäu, ëmɛn ke bï ciɛ̈t Gäu. Ke kɔc nya jal lueel rinkä, rinken atiɛɛr ë pan Bor, rinken atiɛɛr ë Junub, ku rinken atiɛɛr ë pinynɔm. Kë cï kɔ̈k looi, en ke Junub tɛ̈m bei ë Sudan yic. Ku cï kɔ̈k looi, en ke cïn ril piɔ̈u man yï baar. Wɛ̈ɛ̈tkë, kë kën Anyiɛth adɛ lueel Kërtho. Na ye raan ë dhïth baai wäär, kuany cï lit piɔ̈u, ake cï ke nyuɔ̈th nyïn, lip alɔ raan bï ke cuɔny. Acan bï rin kuɔn ke bï dhut tëde, ke rin piɛth kuɔn ke, ake mathɔn cï Bor, cï piɛth abï a tuɔl Bor. Amɛn ke na lɔ rɔt liau, lerin kawaja, yïn kuany Bor cök, ku na lek thuk, kï lɔ baar wën ke. Can de yïn ke biai. Akɔɔr buk mat, buk ka thii ë wɔ nuaan, buk ke ya looi. Acï kör, buk ya jam, yï wɔ wël lueel, abuk ke teer röt abac. Buk ya jam, yen wël lueel abï lɔ yɔ̈ɔ̈m thok, cï kë mɛr thïn. Acan de yïn ke bï thuk den, akɔɔr buk wɛ̈ɛ̈r a lueel, ku tɛ̈ɛ̈u ku wɔ cin thïn, cä lir aciɛɛr. Raan ë jam ca wek kuam ɣɔn ku löny piny, ku aya muk ye cin. Wa ye jam muk ku ye yuɛ̈th, ye yuɛ̈th, awën ke löny. Ku cï piny bɛ guur waai. Go raan de go bɛ̈n ku lueel ë, jam man cï löny ku yïn muk waai, cï piny guur waai. Go wan ë jam löm, ku jiël ë piny aguur yen, ku jiël ë ca go karou ku kɔc dï. Kënë, ayan ya jiël lueel ë, wek buɔɔt. Can ago rin kuat dïk, wek wun nɔm cin ka juëc arëët, ka bï wek e piny thac abël wek aa cɔl mathɔn cï Bor. Wek juëc arëët. Kë cï akër, kë akër wek kɔc kuan ke wäär piɛŋ ɛn ë, guɔ dɔl arëët. Guɔ dɔl arëët, jal abä piɔ̈u miɛt arëët. Luɛl Modiam cop adhuba, abï ala kut. Can acä kuɛn piɔ̈u arëët yic, yïn cï wën ë wek, lɔ raan ë miɛt yï wën paan ë rɔt, ë? Aliu. Lɔ raan ë tɛ̈c cin paan ë, aliu. Yen kënë, kënë diäk, ayï bɛ̈ny lueel ë, ayï bɛ̈ny lueel ë, baai panda buk cieŋ, ku buk cieŋ ëdë, anɔŋ ka juëc ciɛ̈n ciɛ̈n ɛn ke cï man cieŋ panda Aŋakuei. Akɔc aa pur man Aŋakuei. Ŋic de wën, ɛn ke jam ɛn thiin ɛn jam ɣɔn kɔc tɔ̈ Anyidi. Raan ye cɔl Mayɔm Aciɛ̈ŋ de rït atɔ̈ Anyidi. Arɛ̈ɛ̈r Anyidi. Kën kɔn rɛ̈ɛ̈r ke yen Anyidi. So, yïn döŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ë buk kɔc pur, na cï raan pur Anyidi, ke nɔŋ yuɛ̈n wɔ ba dɛ̈ɛ̈r wärkë. Nɔŋ yuɛ̈n, de cï wɔ ka kɔm ya tek, akan abɛ̈n, ayï bɛ̈ny lueel ë, wɔ kuɔl apanda, gul apanda wudë, anɔŋ acaŋ cï kɔc kaŋ yic ëtɛ̈ɛ̈n. Abï lueel ënë. Kënë diäk ban jam thïn, ë dhuk baai. Ku wɛ̈ɛ̈r ë wɛ̈ɛ̈r cï kɔc guur dak arëët. Aye lueel ake dɔc lueel ku akï rɔt lëu. Aye lueel ake luööi ku akï rɔt lëu. Lakin ë luɛl ka yen ë lueel ku acïn raan cie kɔn luööi. Raan cie kɔn luööi, Junub tënë aliu, ë dhuk baai. Ayï raan ë piɔ̈uda akën thuëëc, can akën kɔn luööi. Dhuk baai ëman akɔɔr buk jal luööi. Ku na luk buk luööi yen kë, kï kɔn rɔt thiic, yöŋ ë kɔc cop baai. Ka kɔc cop baai ye riɔ̈ɔ̈c. Kï kɔc cop baai aa Bor. Kë rɔt cop baai ë jɔŋ rɔt. Ku man jiɛɛm wuɔɔr acïn kë raan Bor tɔ̈. Kë tɔ̈ kë riɔ̈ɔ̈c, ku tɔ̈ kë jɔŋ rɔt. Na dhuk kɔc baai, kë kë riɔ̈ɔ̈c abï la looi ala, go mïth paan Bor tɔ̈ ënë. Kë tueŋ kë riɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ acaŋ cï wɔ paan Apolë, acie yen rir wɔ, acie yen nyic tak wɔ, acie yen naŋ käŋ wɔ, ka cie ke juëc wɔ. So yï wɔ tiaam wut abuk paan Apolë. Yï wä tiaam në ku paan akɔ̈l. Ku wɛ̈ɛ̈r, yen ë kënë cï lueel dïït ë jënë. Ke wä tiaam ë can abï Aŋakuei ke pɛ̈l Aŋakuei. Ku jɔkï bɛ̈n ëköölë ku abï dhiau kën Aŋakuei. Na bï Pale, ka pɛ̈l Pale, ku jɔl kɔc bï dhiau ëköölë kën Pale. Na bï Juëër, ka pɛ̈l Juëër, ku jɔl kɔc bï dhiau ëköölë kën Juëër. Ke kënë lazim bï rɔt waar. Na waar rɔt ayuk lueel wulë, na cï bɛ̈n Aŋakuei ke bɛ̈n Bor, Bor apäär ëbɛ̈n ku kony Aŋakuei. Na nɛŋ miëth Aŋakuei jɔt, ke miëth Bor ka jɔt, ku Bor apäär ëbɛ̈n ku dï miëth Aŋakuei. Na nɛŋ mɛnh Aŋakuei jɔt, ke mɛnh Bor ka jɔt, ku Bor apäär ëbɛ̈n ku dï mɛnh Aŋakuei. Ënë yï wɔ ye lueel wulë, one for all and all for one. Ku ya thiëër ke, yïn mɛnh Bor, yöŋ lɔ kuɔny Bor. Ë bï man acie kɔc kuɔny rɔt, ë kɔc kuɔny Bor. Kënë ka kɛ̈ɛ̈c wɔ ënë. Kënë ku kuɔny Bor ëmanë, ë ku Bor ku ke dhuɔ̈k paanden. Kënë ku kuɔny Bor ëmanë, ë ku Bor bï dhuk Bor. Ku kënë ku looi yen, ke wɔ ka bï tɔ yen ŋuɔt thii Madina. Acie kë thii wur, ku acie kë thii baai, ë muk thuɔl ya da wɔ thii Madina. Ku kë an luel ayakë, ɛn aliɛɛr man ë kaar bäny. An kɔɔr ba commissioner Bor County. Ka ya thiëc rin ka Aŋakuei. Athiëc rin Baidït. Ke yï Baidït kën Aŋakuei tɔ̈ kënɔ. Acï tɔ̈ Madiŋ, ku acï tɔ̈ Juba tënë. Kën aba bäny athiëc rin ka Aŋakuei. Athiëc rin Baidït. Ke adhil tɔ̈ baai wan kɔc ŋiɛu cä. Yïn mɛn cï piëny, ku cï kënë cï looi. Të cïn kɔc ŋiɛu ku cï ke bï tɔ̈ baai. We päl ke kɔc baai, bï ya muk thulin röt, bï ya bäny röt. Ama jöŋ jɔŋ riɛl lëu bï ya commissioner Bor. Ajak Taban alëu bï ya commissioner Bor. Lual Mawut alëu bï ya commissioner Bor. Acan ke kɔc baai awa yen këriëëc yen ëbɛ̈n. Ɣɔn cuɛt kɔc 2010, cie kɔc thiëëc ke cuërkë, cie kɔc Madina. Ku paan ajal ata, ku paan ajal akɔɔr, dhaman kɔɔr wɔ baai. Na dhuk kɔc baai, ka luel kulë, ka kɔc cop baai, bï ke luɛɛl adë. Kë tueŋ kɔc cop baai ë riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c acaak. Ku na yen ka luel alë, riɔ̈ɔ̈c acaak abï ya luɛɛl alë. Wäär anɔŋ këdɛn cɔl Model Aŋakuei. Model Aŋakuei anɔŋ käŋ ke diäk. Kë tueŋden, acaak ku bï, ka cie cïth. Ëbɛ̈n kɔɔr apäl piny, kɔɔr athiaan apiɛth, ku kɔɔr nyuööi, riɛɛr wudë, ku niaap wudë. Agut bï tïŋ, këden kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, bï riɔ̈ɔ̈k këde ku bï rɔt luaŋ ëlë bï jäl. Ku të looi kënë rɔt, aye yï cök, ku aye yï guɔ̈p, ku gɛɛi. Ke yï Model Aŋakuei lueel ë, na cï yï cök, ka cï yï guɔ̈p, ka cï ber ba gäi, ka kɔɔr alɔ bï guɛm piny. Ku cïn yï cök Aŋakuei, wël nɔm Pathuyith, ka kuɛny Aŋakuei cök, kuɛny Aŋakuei cök, kuɛny Pathuyith cök. Na le dhuɔ̈ŋ Aŋakuei, ka dhiɛc kuany cök. Yï cɔl lɔ lɔ nyaara, ka bï lɔ bï, ka dhiɛc kuany cök. Bï kuany cök, abï dhuk paande, or bï kuany cök, abï guɛm piny. Ee kë tueŋ Model Aŋakuei kënë. Kë röör Model Aŋakuei, aye juiir ake thiëëk lä ë dhamanë. Kë kënë ku ye yiic, thɔ̈n yen ke thiëëk thïn, yöŋ yen ke tɔ̈ yiic. Aye rɔt pɛ̈i ke diäk, ka pɛ̈i ke dhetem, ku ke yic ake thiëëk tɛ̈ɛ̈n. Ka dhil wuɔ̈ɔ̈c cɔl ye cɔk piŋ. Ku na ca wuɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, ka pɛ̈l pɛ̈l. Kënë diäk Model Aŋakuei. Aye lueel, an, anɔŋ miɛt Aŋakuei cï jɔt. Jɔ laar alɔ bï laar ë gëm. Ka cop cök abï la diɛɛr. Yen ke Model Aŋakuei kënë. Ku man abuc aa cɔl Model Bor. Bï looi, mi juëc, abuc abï. Ka na cï bɛ̈n, ka kɔɔr alɔ bï guɛm piny. Na nɔŋ ɣɔn yen ke dïït thïn, ka tëëk ke yic Bor. Na nɔŋ miëth Bor cï jɔɔc, ka na mɛnh Bor cï jɔɔc, ku Bor apaar ëbɛ̈n, ku dïït mɛnhde, ku dïït miɛ̈thde bï la dhuɔ̈k Bor. Kë rou, të bï looi, ee nyin kuec. Nyin kuec ke them ku waar, acan waar cï ŋɔm ŋɔm piny, ku jɛ bɛ̈n jäl jɛ tëlä. Ee raan töŋ wäär tɔ̈ thiek ë jaŋ akuëër, bï ke pany yic, yic apany yic, tääu rɔt thiek kɔ̈u. Na wäär juɔc nɔ̈k ka ye thiek ku diäk, goku lueel kën acï rɔt be looi, acï be bɛ̈n, bï kën ku tïŋ. Ku piɛth nyin kuec, acuk jäl bï waar, ayen a guum, tɔ̈ thiëŋ ŋa aye biɔ̈ɔ̈k aya. Ana ye raan cï piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c, raan cie kɔɔr bï woŋdu bï jɔk nɔm Madiŋ tek Akolnyaŋ, alaar thiëŋ aŋa kuec, acän bï nyin kuec bï la biɔ̈ɔ̈k. Ë nyin kuec man ka guum tɔ̈ thiëk yic ku lony keek, ka ye ke biɔ̈ɔ̈k aya. Na raan dɔ̈ kɔɔr bï ke la guɔ̈ɔ̈k, ka luɔk na raan dɔ̈, ku kɔc aa lɔ, na le yök ke yen ka kɛn rɔt paawic, kɔ̈k aa le ke dhuɔ̈n nïïm. Acän yï kɔɔr buk lɔ wulë, yen aa caak, ku bï Bor, ku bï thuk ë pïïr, ka dhuëëcke. Acï mɛnh cɔl, acï wun cɔl. Bï yen Bor, bï yen Bor paanda, ku bï thuk ë pïïr ka dhuëëcke. Na luel buɔc moc ka moc, na luel buɔc nɔ̈k anɛk, ku acïn kë jɔt. Kënë ku loi run ke 5, run ke 10 ka pɛl bɛ̈n Bor. Kek anyic cï bɛ̈n jël ka Bor. Akën aa dhuɔ̈k kɔ baai, ka piɔ̈u kek nyin kuec. Can abï tɛ̈ piny. Miëth jalë, agut cï Kolnyaŋ. Ben ɣɔ̈k kua abiɔ̈ɔ̈k. Ɣɔ̈k abï ke piɔ̈ɔ̈k acök. Ɣɔ̈k abï ke piɔ̈ɔ̈k nyin kuec. Yen ke të ye wɔ ye kɔɔr të ben riɔ̈ɔ̈c luɔi thïn kënë. Wek mïth paan Bor, adï ku paan Bor ku luɔi runë. Ku luɔi wëu, ku luuiku. Ku luɔi wëi, ku luuiku. Ku luɔi wacin, ku luuiku. Ee ye lueel alë, paanda acïn kë liu thïn, wanɔŋ piny. Piny cïn ye këriëëc ben luɔi thïn. Wanɔŋ mïth ku acä man ɣɔ̈k, aa ye mïth. Wanɔŋ mïth ku acï rec, aa ye mïth. Wanɔŋ mïth ku acï lac ciëën, aa ye mïth. Yï thou, aa ye mïth. Wɔk Madina wanɔŋ thïn käŋ, ke kɔc yï nyakë, yeŋö ye UN de acï mukë? Adïk, buk run muk apɛi. Adïk, kan abɔ̈ run, abɔ̈ run ke kerou, ku UN abuk juëër rɔ̈ɔ̈k, la UN abï naŋ dït en rɔ̈ɔ̈k. Kënë akën kɔn looi piny nɔm, ku abuk gɔl Bor. Kënë aye dik, buk dhuk baai. Anɔŋ dïm cï ciɛɛr tënë nhial, ye lueel Nhialic muk alier kuai kut. Ɛn aliɛɛr acï thöŋ an alier kuai kut, lekin an anɔm lɛc yen arɛɛc. Yen alier kuai kut ayök ɛn, 2011. Aye lueel na ca bɛ̈n ke run yïn la ke yic. Adï ba la rëër tïŋ, tïŋ ba ŋöör ke nyop. Wën yïk paan Bor, ye tän ŋö kï nyiɛɛl yïr kuai kut yen tïŋ ŋöör ke nyop? Ë paan Bor. Ku yïr kuai kut amuk Nhialic, adhiac agut cï manë. Tök kën aluuye. Këde wïc diäŋ kerkä, ago ba dhuk baai, ë tim lɔ ŋöör ke nyop. Rin kuɔn nïïm, ë cin kuɔn nïïm. Ë tɔ̈ ya ke we mïth paan Bor. Ë CSN, BCYA. Adï thok athiɛɛth ya ku kec kën. So acï kɔɔr bï looi ë dhil ben cem riɔ̈ɔ̈k. Acï kɔɔr bï looi ë dhil ben ruëi riɔ̈ɔ̈k. Acï looi ë dhil ben, na nɔŋ mɛnhdun ë tök ba riɔ̈ɔ̈k ye. Ku na bï rɔt looi ya, ke kɔc acï röt lat, kɔc acï thäär, kɔc acï röt tɔn thïn. Looi ka cï ku päl piny, can ë paanda ka luui. De lueel riɛk, Kɔc kääc acï jäl kënë Baidït. Kɔc kääc aya yï rac ciëër kɔc ku rac wɛ̈n. Na le yï rac ciëër cuɛ̈ɛ̈r, ka cïn mïckëla kënë jalë, ka bï ya bɛ̈ny jalë. Yï Baidït, yï Baidït kënë jalë akën kɔn kɛ̈k thiɛɛth. Thiɛɛth na mïth athïn. Ye dhaman ya Aliɛɛr bɛ̈ɛ̈r, ke ya Aliɛɛr kuai kut, ke ya tɛ̈ŋ Aliɛɛr, ke ya nan kuur, ku cï Deŋ Ayuɛn wäär ka bï rɔm nɔm. Ke yï jalë kënë Baidït akën ka kërë thiɛɛth. Acie run ë bï ke kɛ̈ɛ̈k. Të tɔ̈ thïn ya kɛ̈kë, baai aye luɔi we mïth paan Bor. Luɔi yen akɔɔr bï tääu tueŋ, ku cɔk jam tɔ̈ koor nyin. Jam ë yï kony ëtök, ë ba kë ba la looi ba lueel, ku ba la looi ba lueel nyin tënë ku cï la luɔi acïn maana. Ayï buk na maana luɔi, bï na maana ë bï baai bï luɔi. Ë paan ë luui ë wëi, ka luui ë wëu, ka luui ë paan Bor aluui ë runë. Wek jaŋ muɔ̈ɔ̈th, wek jaŋ leec, wek jaŋ loor rin paan Bor. Na ye paan Bor athiëëc, ka tɛɛrde. Ee yen wek kɔc wɔ wek jaŋ leec, wɔ cuk gääu. Raan ba cɔl, ee raan wɔ, session number 2. Kë ben kaar ba kɔn lueel wek kɔc kuɔ, an piɔ̈u miɛt arëët. Because wäthii, kɔc wël ke cɔl na kënë. But ye cïn kë cï rɔt looi ëlon. So thank you so much, aca bɛ̈n. Wek kɔc kuɔ. Cï raan cï bï offended. Anɔŋ kɔc ke cath ke rou. Na ye wën, ke raan bï ke jiɛɛk Uganda raan ë captain. Anɔŋ kë thiin de cï ke tɛɛr thok, go bɛ̈ny go maŋ nɔm. Go jiëc go gɔl ke, go raan en wun cath ke go rɔt woi. Ku jël nɔm bï thuŋ, ku jël waan. Ku jal abɛ̈n je wën wut kuɔn yic ku je jäl. Ku cï gäk, akën lueel yom wïïn lɔ bä raan amaŋ nu. Ee musec ba bï pial abï naŋ pɛ̈i den ke. Na ye kööl tök ke jël anyuc ke leŋ. Go jal lueel yen raan wën, cï raan kony. Go jal lueel bäk la wä paan ya. Go wën go lueel mar Uganda thïn. So wä ŋätkë. Raan ye jam tëde ye lueel ënë, ka kuc jam. Ka cie jam. Kɔc jam lueel ke mac raan daany ke jam arëët. Wɔ lueel kë yïn ë mar ka lë rac ciɛ̈t. Akɔc lueel mac ë ba loor. Mac ë rɔt lɔ tueŋ. Kënë, One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Aye rac ciɛ̈t. Mac ë raan daany. Col Makol. Anyaŋ Duɔl. Mac ë raan yɛn. Wadhiɛ. So, date number 2. Yen acuk lueel nhial gen tɔ̈ ciëën ke liu. So cï raan ënɔɔnë ba wɛl ëlä. Na kɔɔr ba ya lɔ bï gen atɔ̈. Yeah. So gen yïn alɔ bï. Kë ca lueel finally, ca raan cï ben abɛ̈n wek kɔc kuɔ. Ma jɛ dai bï bɛ̈n. Ka juëc aake lueel lon ben kɔn tiit in this politics. Ku na ye politics kë loi rɔt ë wek kɔc kuɔ, kë bï kac cök, ku yïn bï looi ëdë. So I'm appealing to you, na yï voter da, bï ye, të raan ë kac cök, you continue. Aye miäk, aye miäk de 26. Ku na këdun bɛ jal thiëc, ku wek jal thiëc. De 26 cïn kɔc juɛ̈ɛ̈r. Kɔc jal lueel raan de yöŋ, de wɔ kënë. Wec daai tɛ̈n ëmën, because an wël an social media addict. I'm addicted. Luel an ye criminal. But we daai ëmën, what is going on on social media? So kɔn wa share ɛn, by the way. Aba ya gät kë manifesto bu lo share ëmën. Ale slide thïn aka lo share kan bï ba ke tïŋ. Thank you so much. Shukran arëët nyan Akuak, yïn abï gɛ̈n nɔm lɔ ba jäl bɛ̈n miɔl ku jäl gääu arëët jam alë jäl piɔ̈u miɛl. Yïn cï cɔk miɔɔk. Shukran, cɔk acä miɔɔk. Pan Bor oye! Pan Bor oye! Payam Adabit oye! Bor Empowerment Agenda. One for all. All for one. Akɔɔr buk ya jɔl yɛn rëër jan yɛn ka kul looi miaac le wɔ bï kööl ë General Assembly, yen bï wɔ presentation la looi ye kööl miaac. So we buk ya support in your background. Ke kaar ba lueel, kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k wek ca ke recognize, ë dan tɔ̈ wek, yen ke cɔk de, alë raan ciɛɛr kënë team DA, ku kɔc ŋuɛ̈n kuɔn cï nyuc, nyïïr akëc kuɔ, wɛ̈t ëmɛth kuɔ, ku diäär kuɔ, ku na nɔŋ mɛ̈th kuɔn tɔ̈ wei yiic, ke wek ca ke loor, pandit ke we bɛ kɔc wɔ nïïm ye köölë. By the way, nyuc cï kë jël wei nyuc de, ke ka General Assembly ye ke looi ke thiäk, pan Makuei Lueth, ku Gumbo Besi ke ka cie thiaŋ ë thiaŋ. Acïn dɛ pe kɔɔr wɔ thööc ë nyuc cï kënë acan buk akɔc aa lueel ke wɔ cï nyuc wulë. Ë rin cän ye cɔl Majar Aganya Kuto, an ya luaŋduɔn, an mɛnh Bɛ̈nydït. Ɣɔn kääc kan ye deputy chair, nɔŋ Alier Aciɛɛn ke running mate de. A before bɛ̈n lɔ jamic, kë jam wɔ thïn ye köölë ku kë kɛc wɔ kënë, aa ka ke wëi. Can cɛ luel ka ke wëi na lɔ bï a lɔ ku le yï thiëc aye ŋö luɔi ke, ke luel ke manifesto de wëi ke ka rin ke manifesto yen ke lui wëi. Na bɔ le dan e jali rac ke luel ke thiac, ye ŋö main purpose de unity ai wëi. Ye ŋö main purpose ai de ŋuën ke diäk ke diäk, ai wëi, including resettlement, acan bï raan dɛn tɔ̈ Bor cï bï bɛ lööny wëi yiɛ̈n. Ka bɛ̈n ke lɔ thïn yɛn aa ka ke wëi, can ayuku luɔi ke wɔ shabab, items bɛ̈n ke jam thïn ke agenda, bɛ̈n ke jam thïn ye kööl aa ka ke diäk, ku ka ke wëi ke diäk, ku ka bɛ̈n ke ya jam kan cä guɔ pal ke amääth, can acie ka jam ke Bor. Item tueŋ, ee kë jam ku lëlë wɔ ke wëi shabab de Bor County, payam athiëkdït, apiɛth buk röt aa wɛɛi, buk röt aa wɛɛi, buk röt aa empowered, buk röt aa supported, buk ya gɔny ë tök. Na nɔŋ kë cï raan tök yöök, ke ke wɔ yök wɔdhia ke wɔdhie röt gam ë cïn ë ya yïn dï rac ke ye lueel ë, yen ka item tueŋ. Aba jäl bï kuɛn wek alë buk röt aa wɛɛi wut de, anɔŋ item tɔ̈ ye kënë cök. Ye ŋö na looi ku yen, ke ke yen wɔk röt empowered, ke yen wɔk röt wɛɛi, ke ke yen wɔk röt cac awok, ye ka yïn de aba ke bï nyuɔ̈th wek alë. De bɛ̈n lɔ thïn alë bɛ̈n jam thïn, të rëër wɔ thïn ë, acie të daai bï akuma. Na luel akuma ke cï raan bï nyuc en ë miäk kööl, ke ka cïn de nyuc wɔ thïn. Yen ke cɔk de diëë wɔ ke kɔn la looi thïn, ë pan Makuei Lueth. Pan Makuei Lueth anɔŋ ke cïn privacy. Të wën ye raan ë buk bɛ pal piny na kɔn bɛ raan cïn cök, ke ka cï rɔt looi. Acan wɔ lɔ thïn ë tän tɔ̈ wɔk ke, ke kɔc ke panë ai ku rɛc yolol, ku ka yï töŋ jäl gam acan wɔ mïthken, ye ke rëër bï naŋ tëdɛn ye wɔ nyuc thïn, ye wɔ ke kɔc looi. Ye ka ŋö buk ke ya la lueel tëdɛn bï wɔ la nyuc thïn ë? Aa ka ke wëi kuɔ, ke wɔ ye paan Bor. Yen kɛn cɔl manifesto de wëi. Anyiɛɛi wek bä thiëc wek piɔ̈ɔ̈th, ku luel abï rɔt lëu ëdë, yen kë ye cɔl Bor Resource Center, ku ba looi wadë, ba approach wadë, ku yeŋö piɛthde, ka abuk bï yök le wɔ dhuk ciɛ̈n. Item number 3, manda, bɛ̈nda, tɔ̈ nou, ke we yï Bor, ke we yï payam athiëkdït. Aya luel ka tɔ̈ woŋ kɔ̈u. Wëi ke woŋ, ku wëi ke raan, ɣɔ̈k ke Bor, ku mïth ke Bor, dɔɔc ke duɔɔk ke Bor, ku röördït ke Bor, wëiken ke ka bɛ̈n ke bï jam thïn alë, ye ciɛ̈t kënë adë ke wɔ bï ŋö looi, ka kër wëi, ka bïn wɔ ke röt aa tiit, ka bïn wɔ ke röt ya wɛɛi. yen ke item da kën, wëi ke raan ku wëi ke wok. Now, yen ayï item number 1, në ca lueel ke part of the manifesto aye lueel ë youth empowerment. Youth empowerment ënɔŋ yic, ka thɛny röt education, talim, buk röt piɔ̈ɔ̈c ke wɔ ye mïth ke Bor. Acuk röt piɔ̈ɔ̈c ke gädɛŋ kuɔn buk ke yök, abï wɔ ke wɔ cin ya la kuai. Ku na cï wɔ cin ya la kuai, youth empowerment ë buk röt aa wɛɛi, buk röt aa ca wuk ke wɔ ye shabab. Buk röt aa supported. Na nɔŋ kë cï raan dɔ̈k yök ke wɔ kääc wɔ në yen. Na nɔŋ kë kɔɔr ku bï raan ë kony ku wɔ juar wɔ cin ku luui ku raan ë supported. Can bï raan ë bï dhil naŋ ke kuny rɔt ku bï naŋ ke kuny paan Bor. Yen ke item de youth empowerment, ku ka nɔŋ yic item thɛny röt youth empowerment, nɔŋ yic education. Education anɔŋ yic items kɔ̈k. Wäär, akuma Abiöör Kueer, an ë tɔ̈ thïn kan ye advisor for external affairs, akuma Abiöör Kueer yic. Wok ke nɔŋ scholarship, ku cuk granted nɔŋ mïth Bor. Mïth ke 16 acuk ke tääu jamaat wääc. Ke mïth ke 16, aa mïth Bor, ku na lëk tök, anɔŋ yic dakator, anɔŋ engineers, anɔŋ yic lawyers. Ku jɔl a other professions atɔ̈ thïn, na lëk tök, anɔŋ ku kuny ke paan Bor. Ke mïth ka yuk luel ka buk ke kuɛ̈n. Abuk ke kuɛ̈n bï dhil thök, ku ka buk ke juak yiic, wɔ bï cin dït, abuk bɛ tääu ke yiic. Agoku naŋ gɛlɛŋ ke wɔ ye mïth Bor, agoku gɛlɛŋ ku ya la kuai thok, loi loi ka akuma acï wɔ lëu ke wɔ ye mïth Bor, ëla buk röt kuɛ̈n, ku bï ŋɛɛr ayap company, ku bï la yap munazama yic, ke buk röt kuɛ̈n. So cin wäär mïth ke 16 cï Biöör Kueer tääu jamaat wääc, abuk dhiëëth yic ke wɔ ye mïth Bor. De kaar bɛ̈n jam thïn, wɔ nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k wën adë ku kën ke thöŋ senior 4, adhil lui drop out. Na cï lui drop out, ke ka cïn ye the end of life. Wɔ nɔŋ ka ye cɔl vocational trainings. Vocational trainings ɛn wok anyen certificates. Ana cuk röt piɔ̈ɔ̈c apiɛth, ku kɔc piɔ̈ɔ̈c plumbing, carpentry, ku jɔl a other kind of vocational training, including electrical. Ku cuk apiɛth kɔc. Ke kɔ̈kkë alëu kë bï naŋ kë kuny ke röt. Ku kë yï kuɔny röt, ë dhiɛl ke ke tɛ̈ɛ̈u ke cïn kë looi paan Bor, ku kuny kë paan Bor. Ayuk lueel under education, under youth empowerment through education, ke wɔ kɔɔr buk vocational trainings, buk ke lieu thok. Direction kɔɔr paan Bor ke la thïn manë, ke buk naŋ center dït dɛn cït kënë. Buk looi ke ye Bor Center, ku ke ben wɔɔk an wën ben ke vocational trainings, abuk ke tääu thïn. Na le ku tëde carpentry, woi lɔŋ tök. Ku looi ku tëde plumbing, woi lɔŋ tök. Ku looi ku tëde computer training, woi lɔŋ dɛ̈. Ku an ke vocational trainings acuk ke tääu woi Bor Center. Ke mïth buk ke ya piɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n anɔŋ kë kony kï. So ayuk lueel wɔ kɔɔr future de paan Bor, direction, vision, buk set ke ye formula. Ku wɔ ye team Alirac ye bï paan Bor ku kuany yic, ku bï jäl bï aa luɔi, ku bï bɛ̈n bɛ̈n. Don Bosco anɔŋ kë kony. Anɔŋ pïu wei ke piny tënë cier katë. Aa mïth ke Don Bosco kek aa loi keek. Ku në jɔl aa wɔɔk ke loi ke wäär. Ke ke adɛn dïïtda, ë dhie bɛ̈n bei every year ke cï thök. Karaba wäär ë looi ënë, dɛn wäär ë cï jiɛth ku bɛ̈i. Aa mïth ke Don Bosco kek aa looi yen. Wɔɔk, ke wɔ ye BCYA, wing de shabab, adɛn acuk thuet, can buk naŋ vocational trainings cït Don Bosco, buk ke dhil looi ë Bor Center. So we are calling it a Bor Resource Center because abï wɔɔk ke cït ka ke resources ke paan Bor, abuk ke dhil aa generate thïn. Accelerated learning programs, ka cït man ye adult education buk kɔ̈k. Na yuk ke looi, buk kɔ̈k ke bɔ̈, kɔ̈k Arabic pattern, buk ke ya piɔ̈ɔ̈c ë language. Ka nɔŋ kë kony. Raan de wën kɔɔr bï ya gär, buk ke kɔɔr bï ya kuɛn, buk ya piɔ̈ɔ̈c, ka nɔŋ kë kony. Ɣɛn cït kakë, apiɛth yɛ rɛn nɔŋ wɔɔk under education, buk ke dhil empowered ke Bor through accelerated learning program. Another item, the youth empowerment, ë mentorship. Dhaman de wëmïth akɛc kɔn raan lëbë thok PhD that, yïn lëbë thok masters, yïn lëbë thok bachelor degree. But na kën CV du gɔ̈r apiɛth, ku kuc how to approach job interview, ke yïn lëbë ya lui fail every time you attempt, ke yïn cï luɔi yök. So ayuk lueel wulɛ, ye cɔl job access. Job access. Can ba luɔi yök, bï nyuɔ̈th tak a tik wën lëu bï ke CV du ya gäär thïn. Ënɔ wɔ mïth ke Bor wɔ nɔŋ yic kɔc cï piööc nɔŋ ke skill kë. Na bï ke nhial ku bï mïth ke Bor, bï ke ya train, ku bï ke ya guided, bï ke ya nyuɔ̈th how to write CV, bïk ya nyuɔ̈th how to approach job interviews, oral interviews. Ke kë cït kënë alëu bï wɔ kony, aca raan dɛn kuc skills ke, bï ke dhil nyiic. Ënɔŋ wɔɔk, ayuk lueel mentorship, ë another item under youth empowerment. Mïth akëc kuan nɔŋ kɔc juëc la gɛ̈r aɣeer. Akayɛl go. Kayɛl ë piööc cï jam amënë, nɔŋ jam aa juëc yen ke piööc thïn, ke nɔŋ ka juëc looi kek nɔŋ mïth ke Bor. Ye lɔ scholarship den yï online la UK, I mean la pïïr UK. Ayuk lueel wulë. Ke ye cɔl scholarship ke, anɔŋ kɔc tök nyic an, wën tarika wën yen ke yök. Nɔŋ wɔ bï wɔ mïth ke Bor ku yïku nyuc wulë, ku nɔŋ kɔc wën lëu bï wɔ at train, links atɔ̈ yï lë, ku tënë ke yen scholarship yök. Ku ke nɔŋ kɔc wën cï röt gam ë piny nɔm, ke ke kɔc kony piny nɔm. Scholarship gam, kɔc cït kakë, alëu bï ya naŋ link and access ënɔŋ wɔɔk, acan ku mïth akëc kuɔ, buk ya connected to chances ke scholarship. Can bï naŋ kɔc kuɔn lɔ bï bɛ ya lɔ piny cï man wäär ke yɛn. Career guidance and counseling. Yen another item under youth empowerment. Ku wɔ shabab, ya duana career guidance and counseling. Youth-led initiatives. One of functions and occasions kuɔn yuk ke looi ke ye wɔɔk. Occasions kuɔn yuk ke looi ke, alëu bï wɔ kony. Na yuk ke looi, të cït man ë center dɛn ku looi ke ye Bor Center, BCYA Resource Center, ku ye wɔ ke looi thïn. Ke wëu ku acie bɛ jäl, ku awëu ku ka jur, ku awëu kuɔn wek wɔ ke ken jur, ka cïn ken kuɔn kɔc yuk ke bɛ jur, ka nɔŋ kë kuny ku wɔɔk. So ayuk lueel wulë, youth-led initiatives ënɔŋ wɔɔk, alëu bï wɔ kony under youth empowerment. Kë cuk jäl ka thïn, ke wɔ ye team Alier Aciëŋ, can ba buk jäl päc. Cuk lueel wulë Bor Center acie wɔ piny, acuk ke yök man piny ke ŋuan. Acuk ke yök nɔm raan cɔl Gai Manya Gai. Wek ca leec arëët, wek ca leec arëët. Acuk ke yök nɔm Gai Manya Gai piny ke wäär, yuk lueel wulë. Piny me tɔ̈ lɔ yï Gureth kuc, abï wɔ company da jäl a looi ke wäär ke wään ke da kun da jäl. Wɔ population tɔ̈ cït ka den yen ka dït arëët. Ka na yuk a gör teem, ku buk ya lɔ ëtï, ke kɔ̈k kuɔn kɔ̈k aa loor yak wɔ cök. Yen ke wɔ ye mïth Bor, ku nɔŋ kë cuk bɛ̈ɛ̈i, ku nɔŋ kë cï Akur Majik bɛ̈ɛ̈i, aa ka kɔ̈k wɔdhie, ke wɔ ye mïth Bor. Ëna nɔŋ kë cï Akur bɛ̈ɛ̈i, ke kë cï bɛ̈ɛ̈i, ee piny tök, acuk tïŋ. Ku piny töŋë, ayen Akur teem, abï Jebel Dinka lɔ waan, ku ka lɔ lɔ, ku lɔ luui, ku ke ye la yïn. Aman yïn mɛn kin da Akur Majik, ku rac wën kɔ̈u yïn ku lec arëët, ee kë ca luöi paan Bor, ku ka kɔɔr, ku na nɔŋ mɛn de paan Bor. Nɔŋ kë liu, cït kë cï Akur rac wën kɔ̈u looi, ke ka lëŋ ku nɔŋ week. Ba thiɛk yak luɔi mïth Bor. Ku raan tök ku cïn cin diɛɛr. Na jɛ cin tääu, ku ber ŋɛc cin bɛ bï tääu miäk köl yen ke beginning success kënë. So yïn ku lek. Kë kɔɔr ku nhiɛɛr kɔɔr ku na luny ku dhul en ë cï wɔ thök, ku wɔ cath ë can thiɛk wɔ, ku wɔ në kɛɛp kuɔn kë, ku teachers kuɔn kë, ku lok Bor Center can yap tɔ ë wɛi piny. Ku buk la thuur ëtï, ke wɔ cath wɔ cök. But unfortunately, one of programs ke rou dhiɛc ëmënë, wɔ bï lɔ bï raan nyal yɔl, ku bï raan nyal yɔl acï wɔ bï pɔ̈l. Abën wɔ cuɔl, so kënë abuk looi miäk köl, ku ka ba dhiɛc ëtɛ̈ɛ̈n ke miɛt dhiɛc nya. Pinyda ee 50 by 40. Ku ka cie enough still, piny ke kɔɔr ka piny ke bɛ̈r, ku jiëë rɛɛŋ wën tɔ̈ ye lɔ̈m ka buk ke jal lopi, can buk piny cïn kɔ̈k ku buk ke maar thïn, bï naŋ tiɛɛl mac riɛth, ku bï naŋ të wën anɔŋ ka looi ke cï vocational training ke yï ke tääu thïn. Kurthi ke jɛn ee ke dhïc, acuk ke provided, ku ka buk raar. Acan, akɔl ee cuɔl, ku ke item number 1 kë cïn dhaman jɔ̈ɔ̈rë, an bï lɔ, kë ye cɔl BCY Resource Center, acïn kɔ̈k aca ke lueel, question ba jäl thiëëc, ke question yak thiëëc ɛn, ke we piɔ̈ɔ̈th yak lueel walë, kë ye cɔl BCY Resource Center bï rɔt lëu wëde, ke we cïn wëu. Ku we jam, ke we team Alier Aciëŋ, ku lueel wɔ cïn ka kuak ka kuɔn, ka bï wɔ ka kuɔn ya looi. Ku wɛ̈t yak thiëëc ɛn aba bɛ̈r ëlë. Raan ye cɔl Madiŋ Ɣɔr Akeny Kuai, ee loi WhatsApp group. wäär ë nïn ke dhaman 16 Mayo, ku looi en fundraising thïn. Fundraising acïn kë cït 23 million South Sudanese pounds acï ke bï raise, ku ke 17,000 US dollar acï ke bï bɛ̈ɛ̈i. Ë wëu kek acïn ke celebration, bï 16 Mayo ë looi Madiŋ. Ku ka cïn paande cïn de looi thïn wäär Junub Sudan ënë. Wek aa ke jal thiëc alë, ë WhatsApp group abac ke wäär lui wëu ke raising. Ënɔŋ wɔ ke wɔ yï mïth Bor, na de ke wɔ thueth, buk wëu kɔ bɛ̈i, can ben wɔ ke Bor Center, Resource Center ben wɔ ke ye looi, piny aa ke yöök. Na cuk piny yöök, ke cï döŋ ëmanë, a tent. Tent ke 10 acie enough, acuk ke bɛ̈i, kurti ke 500 acuk ke bɛ̈i. Ke cï jal döŋ abuk ke tɔ piny. Ku buk tent dïït cït ke ye rɛc yök BMC, kën Freedom Hall, ku dhil tääu piny, na nɔŋ kɔc kuɔn kɔ̈k jur ke wëu aa bɛ̈n nɔŋ wɔ, nɔŋ kë kuny ke wɔ, ke wɔ paan Bor, instead wɔ buk aa wëu. Kë kaar ba lueel ke, procedure ke yök piny ka kän, yen ke piny identify, fundraising abuk ya looi, building materials abuk contributed. Na ye ŋɛk bɛ̈n kën bï lɔŋde, ku bï ŋɛk kën bï lɔŋde. Ke paan Bor, kë ye cɔl Bor Resource Center, adhil bï yiɛ̈n nhial. Ka kaar bɛ̈n ke jam thïn we panda. Lɔ̈ŋ manifesto käŋ ke diäk ke wei, aca ke lueel. Kë cï jäl döŋ, ee thön, yen ke bɛ̈n we jäl thɔn. Aya lueel alë, na kuany bɛ̈ny, ke condition ku environment, ku thaa kuany yïn bɛ̈ny yen ke yï consider abɛ̈ny, ye bɛ̈ny ë kaŋö. Bɛ̈ny kuany America awäc kënë bɛ̈ny kuany Junub Sudan, because environment de Junub Sudan akɔɔr raan bï a lɔ röt tïŋ, musafa thɛɛr ke 5, thɛɛr ke 10, ke ca le cök. Ka luel ku ka nɔŋ ɣɔ̈k kuɔn tɔ̈ Moro, ku anɔŋ kë cï ke yök, ku bɛ̈ny BCYA kɔɔr ë can bï ke kɔɔr kuny, ku sensitization lɔ looi, ku ba awareness lɔ looi, ku anɔŋ message kɔɔr bï la pass, ku ka lɔ kɔc rescue, ku ka bï ca le cök. Ye ŋa na dɛ̈ ke lëu en ya de rac ciëër, kën ku rac yïn koor. Ye ŋa na dɛ̈ ke ciɛɛm dhiëër 3 days, ku cï ŋueny, ya ku rac a yïn koor, kën a de rac ciëër. Ke da rik aber we bɛ̈ny duɔ̈n kuany kë jäl nyuɔ̈th wek ke, yan kɔc dac ke nyin puɔc ya. Aŋic ku apiɛth condition raan tɔ̈ aɣeer paan kawaja, ye la raan tɔ̈ Juba. Condition ken ai wuɔc amath, nɔŋ raan lëu bï niin en ke cïn mataba, ma nɔŋ raan cï lëu bï niin cï cïn mataba. Ke we mïth Bor, bänykuɔ, bänykuɔ, ke wɔ ye Bor, ayuk we kuany adhap environment yen tɔ̈ bɛ̈ny thïn. Ye ŋa cï kɔn luui wäär aköl, raan cï bï piööc, ke week mumduɔ̈n, raan cï kɔn luui wäär aköl, alë rac cie bɛ̈ny Aŋakuei mum, ku ke ye la luui thiëk, ku ke ye jɔt rakat ke röt thii, ku ke ye la paan ë Jiëëŋ, ke ye la niin ë cï ke röt thii. Thaa wäär riɛŋ Aŋakuei, nɔm wäär cï rɔt looi, ye akuc yen week. Na kuɛ̈nykë, ku riɛk ku kuany ku nyiɛckë emergencies tɔ̈ wɔ ke thïn, ke ka nɔŋ manifesto nhial. Ë juëc rɔt looi Jarii, anyicku keek. Ë juëc rɔt looi Bor, anyicku keek. Ke loi röt an looi kek röt thïn, anyicku keek. Wɔ kɔɔr raan na ciɛth kën röt thii, ka lɔ kën röt thii. Ënɔɔn raan ë cɔl an Makur Liɛt, kuɔny na tɔ̈ we yic tënë. Wäär cïn röt thii kuɔ cïn ke lɔ dhil beri. Abï duɔ̈n ayiɛɛr okï. Ku ke thöny BCYA yen ke cɔl ye lɔ naai, a wɔɔk, wɔ raan ë cɔl Biöör Kueer. Wɔ ka ke tɔ̈ in coordination, akë cï bï la looi ɣɔn, ë cï duɔl awäc cär, wɔ nɔŋ raan ɣɔn cï nyin jäl, tɛm kuɔ wɔ pɛ̈i, wɔ wɛ̈t ë mathuɔɔn cïn wɔ röt ruäi. Ë naai ka cie bï la dɔmic, ka cie bï la dɔmic wei. Ka cït kakë akɔɔr bɛ̈ny alë bï la röt bï ë wekë. De kaar ba lueel ke, wäär thɛɛr aye lueel alë, ŋadï ye wäl acï yök, wäl bɛ̈ny acï yök, cï raan ë ke yen kɔc bɛ yï bɛ̈n na ke yen ë cï tɔ̈ yɔu. Adï ka cie nyin ë guiɛc cï yök, ku acï bɛ̈ɛ̈i kuany rɔ̈ɔ̈k biɔ̈ɔ̈k, aguŋ aa ke biɔ̈ɔ̈k. Ca kɔɔr ba aguŋ kɔn bɛ ya biɔ̈ɔ̈k, bɛ ya mat ke dhïc ye yök. Man kuat rëër wɛ̈ɛ̈rë. Shukran duɔn, shukran duɔn. Jɔŋ wäär. Cï tiɛɛr baai, nɔŋ raan töŋdɛn cie yök, ku ka yuku jal rɛɛc, ayuku lueel ë, ee nyin ŋadï, ku ke nyin ŋadï. Ku nyin ŋadï manë, akanda, ee tuŋ de rec, ee yen en ke tëde ŋic. Ee nyin ŋadï manë, wäär en jiɛɛm wɔ wën wɛ̈t amathuɔɔk. Löŋda, kɔc ye tɛ̈ wɔ, ee Bor community muk Aŋöŋ Kuɔl Dïïr, ee BCYA muk Biöör Kueer, ee IEC muk Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, ku jël a constitution. Na lɔ ye nyin wäär, ke ke dï cie compromise the document yen ë cï la guëër, ë dï ye nyin cï la guëër, ago jäl gam do töŋ, töŋ dït tök. mïth Bor, taban, wɔ ye ŋɛɛr ke man, yuku lueel hate speech acuk kɔn. Ayuku lueel na la raan tök wïïk, ku la raan tök piɛŋ, ke raan cï wïïk ladhim bï dhil gam, can bï cak ke raan dɛ̈. Wɔ, ke wɔ ye tïŋ, ku lɔku wïïk wɔ jam raan akura yïn kou. Yïn akura yïn kou. Na le mïth Bor lueel ka cie rundu kënë ka cie lɔŋ cïn bɛ̈n. Ke dhaman du yen ka bï jäl bɛ̈n. Aman na de yïn ka ba jam ën wɔ ku yïn ku yen thööc, aku nɔm dɛn yic. Jam ën wën wɔ. Ka kɔɔr yïn ke thööc ke, kɔɔr ba ke kuɔny mïth Bor ka kɔɔr kek nɔŋ yïn, ke ideas kun ke skill kun ka kɔɔr kek. We mïth Bor, ke ka ba lɛ̈k wek ka jɔl rac ciɛɛŋ cï thök ke cï të wën, ku ka bï a thök ke jɛn ka bï lɔ to the medulla oblongata. Aye lueel ëlä. Aya riɛɛr aye lueel ka cie jɔl ë, yen ka cïn baai dït. Ali rac ciɛɛŋ ke ye mɛn Bor. Ku jël akura yïn kou ke ka kääc. Aman na le raan tök yuiir ale ka personalities ka ke yuiir, personalities ka kuur, ku ka ka liɛɛr, ka cie payam kën payam. An cï dhaman bï laar arëët, an bï mïth ake cien kɔ̈k aba ke pär. Lakin na lak cuɛɛr ke ke ya woi nɔŋ wek kënë, wec ke wɔ cuɛɛr awɔ cï dhil tiam. Lakin acie yïn gaŋda, ë manifesto. Man, shukran duɔ̈n. Thank you. Bɛ̈ny Major acuk leec Mayol. Ku naŋ kë thiin ŋuar kën agenda yic buk lɔ ke piŋku. One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Ajël Aciëŋ. Majël Agany. Col Makol. Anyaŋ Duɔ̈ɔ̈r. Makol Aliɛɛr. Aciëŋ Mayol. Hey, and thank you so much, we Bor, we cak leec arëët. Wën ba yɛn tënë. Lɔŋ nyin bäny ke nyïïr ke payamat. I didn't expect bï a ɣɛn ke bɔ̈, ba bï kɔc en. Wäär nyic wɔ ke ke cuk ke luɔi invited, ë ya nyic that raan töŋ keek ë bï bɛ̈n. But wäär kën ke bɛ̈n, wën kën ke bɛ̈n, yen ke wun cɛn ɛn nyinden bï luɔi, because dek ɛn cï wunda dek acä pɛ̈l yic wei. Kë bän ɛn jäl bɛ̈n thïn we panda, wäär bï röt kuer. Ë one person, ka cï ke luɔi pan Bor. Athiɛkï arëët. Cak aman ënë ke ca thöŋ ke të tɛ̈i asɛntam, ka cï bï röt kuer rac, ke looi apiɛth arëët. Akɔɔr bï raan aa lɛc ke pïïr. Tuŋ kën ɛn jɛ tuŋ nhiaar ba juëc nɔ̈t ye wäär. Wäär kuɛny en akuma den. Out of all the secretariats, ee nyin tök ke tɔ̈ ke nyïïr. Gender and welfare. Secretariat ee tök ke tɔ̈ ke nyïïr. Na lɔ ku tïŋ en alɔ ke wɔ ke wɔ nyïïr were not well represented. Yöŋ yen en a raan tök, yen en a secretariat tök aye gäm wɔɔk. Ku na lɔ ku cä rɛc ya lɛ̈k because wɔ ke wɔ ye nyïïr aye luŋ BCYA aye lueel ë. Cän ba naŋ secretariat ke piath ba ya ba ya naŋ a degree or a diploma. Ku kënë ka yï tïŋ mal rac cï lueel ëköölë, wɔ wɔdhia ke wɔ ye Bor, yï nya, ka yï moc, yï ŋa, yï monydït, ka yï tik, akɔɔr buk luɔi empowered. Na luɔiku empowered ke wɔ ye Bor, ke yen secretariat du wäär yï nyamu, acï bï bɛ ya tök. Wɔ ke wɔ ye nyïïr in particular, we are going to be well represented. Akuma BH na lak bei into power. Secretariat wäär ë gäm wɔ acï wɔ lëu, wɔ kɔɔr more secretariats. SG, ke bï dhiɛl cï dhadu ku le bɛ̈n nhial, ka bï dhiɛl a nya. And to be the first of history, history BCYA akï rɔt kɔn looi. So we nyïïr, akɔɔr ku jäl thïn na. Të nyiɛc yï thïn ku të ku yï thïn. Ku na ber ku empowerment la tïŋ alë we baai. Wäär ke wɔ ye payamat ë Juba tënë, most of us wɔ cï fundraising sa cuk ke looi. Acïn BCYA guɔ̈p ë fundraising maternity ward acï looi. Ku ka ke lek ke yï nɔ, a lek ke yï Bor. Ë baai ka yen ke yï thïn, because ke wɔ cï wëu acuk ke juak ke wɔ ye Bor ku buk ke bï luɔi barrier. A ler wɔ baai. Na ler wɔ baai ke facilities ke ya ke luel ya bla ler facilities ke ye. Wɔ lul de power tan bu panda bula ciek. Na lul panda ciek. Ke yɔŋ ye bɛ kɔɔr ënë, ënë bï ya ler acie lueel mïth ake ciek. Ë ku baai la ciek. Wɔ cï wëu acï wëu ku wɔ tɔ account. Wëu atɔ account, bu ke mu account je wëu ke. A ler ke baai. Ku ënë kë yäl rac yen ke lööny thok kën. Anyic ke wɔ cï wëu bɛ̈i wäär, ke wëu cak ke bɛ̈i, wëu wäär cak ke kuur ka lööny ke thok tën bï ka lɛɛr baai, bï ke nyiëël aluɔi. Kë ka rac jäl man wɔ we Bor. Wɔ cï bɛ ya lueth arëët. So na yïn raan la tïŋ alë, ke yïn tïŋ raan yic, that yen ku la thiëëk ë miäk, ke naŋ accountability. Raan ya very honest, kë cɔl integrity very important. Raan ala thiëëk 100 SSP dun wäär ca gam, ke bï nyuɔ̈th yïn ku luel 100 SSP dun wäär, en ke ca luɔi lë, ku ca luɔi lë. Ë bäny ka kɔɔr ku mat thiëëk ku wɔ ye kɔɔr. Ku wɔ ye bï paan Bor. Ku kë ka jɛn, bɛ̈n ë jäl guur wä bï ka ke cäm. Ɛn kɛn ya ciëu. Le ya yuër, la tiëm. Kë cɔl ye paan Bor, ee këda wɔ dhiëm. Ideas ka lir acieŋ, cï ke bɛ̈i wɔ nïïm ëkööl ku len ke yuër miäk. We are very good to go. Buk ke pɔ̈n akura yïn kok ku lor. Ku yïn Mulana, ë kakë, ai kakë paan Bor. Ku yen man lɔ wɔ launching of our manifesto, acie kɔc bï, ee ka tɔ̈ tënë ke pɛ̈i paan Bor ka tɔ̈ tënë because ai ka Bor. Ka Bor acie ka lɔ ya ŋuani. Ai ka lɔ të tɔ̈ Bor, të tɔ̈ Bor, ka yï ku yen ka lɔ yï. So last but not least, last but not least, yöŋ yï gam ë cundun nɔŋ ë miu, nɔŋ ë mim woŋ, ku mal agäŋ duëër nɔm, ku cuïn cï tom, ku jɔl a cuïn kuɔn tök Madina tënë. Chapati. Wan anɔŋ cï commando man cï tëë cï kɛn cuïn ɛn cï ciöök mim woŋ, ku anɔŋ ciɛk ë thok. Aba jäl tïŋ yöŋ ba jäl nöm ku kë ya jäl lem tɔŋ wek. Na kɔɔr nyan piɛth cï rɛn ke bär bï ye. Thank you so much. Ku full time Upper Nile. So na yak ɛn tïŋ kɛn cɔl ustaz ka cie këde lam Nasser Road. Thank you. Raan bï ber mënë, ee bɛ̈nyda cɔl Makol Col Ŋueny, yen KSG, ku ka bï jam käŋ ke rou yiic. The first one, health. When we talk of health, ka nɔŋ käŋ ke rou. Kërac wël ë human health, ku jɔl a veterinary health. Tɛ̈ na pïïrku, ka piɛth bï wɔ kɔc pïïr ya, ke wɔ ye Buɔɔr, ku wɔ ye Muɔnyjäŋ. Kë rou ben jam thïn, ë technology for development and community empowerment. Aŋicku at this point in time, technology ka lui raan ëbɛ̈n, yen kek woi wɔ kɔ̈k kɔ̈k ë tïŋ manë. Ku na ye thɛɛr wäär, ku kɔɔr bï raan aɣeer woi, unless ë ke ba kɔc yɔ̈ɔ̈k bï ŋɛn naŋ töny bï lööm, ku ben yï jäl nyuɔɔth thïn, yen ka thɛɛr wäär kë. Ka wäär cï kën aa nyiɛth ke nyaai. But man ayï technology guɔ looi, so acïn dɔɔc ye ke bɛ̈n ŋadiɛ ya. So yïn bɛ̈ny Col Makol, welcome. One for all. One for all. One for all. Congratulations. Amen. Paan Bor wek amuɔ̈ɔ̈th wedhie. Në ye bär muɔ̈ɔ̈th ënë ëbɛ̈n. Aye ruɔl ë kursi yiic, abï ciɛɛn ë thïn raan tök acie muɔ̈ɔ̈th, aye waar. Raan ɛn lɔ ke jam muɔ̈ɔ̈th, ɛn ë Col Makol Col. Ku ke cï raan bɛ̈n cï raan jɔt tök. Ɛn ë cɔl wala man Ŋuɛny. Man Ŋuɛny yïn jɔ muɔ̈th. Ca lɔŋ waya? Atënë Lɛli piny. Protocol remain observed. Wek ca ke muɔ̈th në rin ke paan Bor. Wek ca ke muɔ̈th rin ke BEA, aye cɔl BEA. Bor Empowerment Agenda. Baby. Mɛnhthiin koor. Na yak thiëc, BEA yeŋö? Go lɛ̈k we. Kɔc tɔ̈ BEA kɔ̈k ye yï ŋa? Go ke lɛ̈k we. But kɔc tɔ̈ kɔc kuath BEA kɔ̈k, akën ke lɛ̈k we. Anɔŋ kɔc thiëc, ë yöŋ en team BEA en cath ëtök ku diäär ken aliu. Acie dhaman thiɔ̈k yen wɔ tuɔl. Wɔ tuɔl, amaar. Ku luiitku, ku berku akɔ̈th dhuk ciëën, ku lɔŋ tɔŋ cï ku piny tïtï. Mony ye ca lony en ke bï yen tën. Ee panden duön, ku abɛ̈r duön, bï Bor bï lööm. Ka kek ëbɛ̈n, abä ke piŋ. General campaign, an kual examination, ku aca kɔɔr ba kual. So, wun aca looi, and a happy Father's Day to all fathers, ku piny, ku fathers, ku wun mïth, happy Father's Day. Kë ba lɛ̈k raan Bor, ee këda wadhiɛ, ku kë gɛ̈k ëbɛ̈n aba piŋ. Bei is the agenda. Yes. Bɛ̈ny Kuɔɔr, ku jɔl a kɔc tɔ̈ ëbɛ̈n, Bɛ̈ny Aliɛɛr, Majär, ku team ëbɛ̈n, wek aca ke muɔɔth rin paan Bor. Kɔc kuɔɔr yïk ëbɛ̈n, wek aca ke muɔɔth wedhie rin paan Bor. Nhial aa ɣɛn ënë, ku jɔl a bɛ̈n adënë. Wala idea yuk cɔɔl mïth paan Bor cï gam wek kën ya gam man. Na jai daai, cï ke nɔŋ kueer ë Bor la Juba. Ë Bor la lɔŋ ëlä. Wɔ dï ke thiëëk ku ja kueer ë nɔm bɔ̈ wɛ̈ɛ̈r Bor ë tiɛŋ ke cï lëu. Raan bɛ̈n bɔ̈ në man ë Bor bï jal ë ke nɔŋ wɛ̈ɛ̈r kueer tiɛɛŋ ë kueer Bor ë. So ideas ku ake gam. Bɛ̈ny Aliɛɛr, yïn cï gam. Wek cä ke wuɔɔr arëët. Të ŋɛɛn manifesto da bɛ̈n akuɛɛr thoŋ ë Jiëëŋ. Ke thoŋ Bor. Lakin ana kɔ̈k ke ke yak thïn, yen ë tɔŋ kɔ̈k ke lueel ë bɛ̈n, ku yuk gam wɔ thiëëk wɔ cïn tɔ̈n, akë dɛ buk kueen ë thoŋ ë Jiëëŋ. Na ya ë thiëëk ka yen ë wek ke technology bï jal lueel adï man ë thoŋ ë Jiëëŋ. Go ya bɛ̈n ka kuc yen raan ma ŋɛk bɛ thiëëk bɛ tuɔɔr, bɛ tuɔɔr ë cɔl adï thoŋ ë Jiëëŋ. Aluɔk ke raan cï nɔm liu. So, wɔ cï nïm liu. Ku bä jam thïn manë, ee lïm nɔm. Lïm nɔm ë paanda, can bɛ rɔt tuic, bɛ lɔ tueŋ. Ɛn ka ban jam thïn. Ye ŋu, ke wɔ ye paan Bor, yï wɔ lïm ë nɔm, yï wɔ ke kɔɔr. Ku buk Yahudi, ku piɛthë. Lïm ë nɔm, cï wɔ ke kɔɔr, ayok kɔɔr, cam buk tɔ wɔ mat. Ku na ciɛɛŋ të. Raan cï cath rɔt daai kɔ̈k. Raan cï cath rɔt daai kɔ̈k. Go looi käŋ dhil. Ku cï dhiɛl en thïn. Ku mɛt ke cak cï thɔɔr. Ke nyic bï raan dä ke cïŋ. Bï raan cï wën kɔc piny. Alë ka bï cï wën kɔc buɔ̈n. Kɔc bï wek aa tɔ thukul yiic, ku aya bɔ̈ ɛn, ku atɛ̈ɛ̈r thukul, aye cï wën juur bei, ke cie mïth paan Bor, ku acie mïth Kador. Na ya ciɛɛŋ ya lëu wär keek, aba kɔc wën yïn cie göör, jɔl a puɔ̈k puɔ̈k aa cï bɛ̈n ɛn, ke ciɛɛŋ ye wën wään ë wär week. Ke rou, aa ka ye cɔl cultures. Ciɛɛŋda, ke wɔ paan Bor, en ka ku lueel, ka bï wɔ riŋ nɔm, ku ye technology. Akɔɔr ku buk ke kuɔɔr yiic keek ëbɛ̈n, ku buk ke piɔ̈ɔ̈c, bï raan ëbɛ̈n bï aa ŋɛm. Kɔɔr ë runë, aku cï run kɔ̈u bɛ̈n wɔ nïïm, na wɔɔk ku na mïthkuɔ. Kënë diäk, ni wɔ kën yï wɔ kɔɔr ë technology. Ayuk lueel, ë? Technology ë wɔ kuɔny ë lɔ̈ɔ̈m Israel, yen ye puɔɔr. Ka wɔ kuɔny adë, ë lɔ̈ɔ̈m wɛl kakëm, ye wɛl ë kɔc ke wɛl gɔ̈k. Abï technology cä ka buk kuɔny wɔɔk. Kërë ŋuan, ayok lueel ka bï wɔ kɔc kuɔny yɔ̈k bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic. Ee kɔc abï tuɔi keer, abï cï bï guɔl jɔlë. Abuk ke ŋa kuɔny, ku yï wɔ bï kuɔny rë. Na ca dhamanë Kolnyaŋ, ku ca wɛ̈t ë kamera, ke yï miööm miɔɔu kɔc. Ku na lɔŋ sura, ku lɛɛr paat Bor, ke bï paat Bor nyic alɔ de miɔɔu kɔc thïn, ku yï cï kɔc kuany ë kuɔny. Ku lɔŋ kɔc cï kɔc lɔŋ. Ke ka ke acie luel ideas. Ku anɔŋ raan cie luel kööl ɣɔn run, ye biöör kueer, kënë ya Ajak. Cï biöör ya tiɛŋ, go raan go lueel wɛ̈t ke ideas acie nɔ̈k, ku na ye raan kɔ̈k bän ë ideas, ke yï nyuɔ̈ɔ̈ny ciëën. Ideas ku bï ye kakë, ka cuk kɔɔr bï paan Bor bï ke nɔ̈k. Awël ke mïth paan Bor kɔɔr bï ke paan de la tueŋ. Të bï wɔ ke luɔi thïn, operator bï wɔ ke luɔi thïn ë technology, go ye wɔ kuɔny. Ayuk lueel ë run yic, ku ye pɛ̈i yic, wɔ ke cɔl website, ke BCYA, abuk looi. Ku acä bï gɛɛr ë rac ciɛɛn, cän akë lueel an, ka cie lueel, ka ë col makɔ. Ku acä gɛɛr ba jɔt agaac. An, ka bɛ looi, na kueŋ wɔ pɛn dhorou yic, ke pɛn bär ba looi. Ado wär ba ye looi. Na cï wok ke wok kuɔn, ka bï jɔ gɔl, wek ba jɔ kuɔny thïn. Website ayuk tëk yic. Abï naŋ website ke BCYA, ku abï naŋ subdomain. Kɔ̈k thii kɔ̈k wën ke kuany tök, ka thii ke kuany tök, abï naŋ website ke Bor community leadership. Ago wɔ ka jam wɔ bɛ̈ny ŋö, ku jɔl a bäny kɔ̈k bɛ̈ny ye tök. Kï website wɔ kuany yök mïthkuɔ, yɔ kɔc panda. Record, emails, ka wek ya tuɔi bɛ̈ny BCYA, aa ka tuɔi ke bɛ̈ny aŋö, ke bɛ̈ny Bor community. Aa bï ya tɔ thïn ëbɛ̈n, ana lɔ raan ëbɛ̈n, la lë rac ke le ye lɔ piny. Lɔ bɛ̈ny aŋö le piny. Ke raan ëbɛ̈n ke cop, abï ka ke ka looi wäär, ka ke cï ke looi ëbɛ̈n, ku ye emails ke tuɔɔc ëbɛ̈n. Ku records ëbɛ̈n, abï ke yök website, abï cïn të bï wɔ ke yök ke la kɔn. Ago kuany arëët records. Ke ke wɔ website ni wɔ ke kɔɔr, ku bï looi. Website, awɔ kuany ya kɔ̈k, cï yen wëi. Ana tɔ̈u yen piny ke lɔ yen ye looi. Abuk dhil ta website, awɔ mïth paan Bor. Kɔc tɔ̈ ye cök ye yïn ŋa? Ku tɔ̈ ke nɔ? Ku ye looi adï? Ago mɛnh dɔ̈ŋ paan Bor ago ya kueer lɔ paan en adï kënë ka cï ke tääu thïn ëbɛ̈n, ka ke lim ënɔm. Aye bä the same technology awɔ kuany të lɔŋ ë lai. Lai kuɔ, ke ba nɔŋ ke cɔl animal tracking chip. Ke kënë ku bɛ̈i, wɔ ka guum ë tɔ baai bei. Ku le lɛ̈k looi bï naŋ network baai, ke ka bï tääu, ka bï ya tääu lai guum. Ana le na yïk la nyuɔ̈th, ke raan alëu bï nɔm, alëu bï ya nyic, can yen tracking system abï connect kenë yen ë nyin kuec. Ayï bï wöŋ guɔ ba ya nyic ciɛth ënɔ. Wään raan cie dɔɔr ayï wöŋ bï maar, ke ka bï kuɔny arëtic. Ee ke wɔ jam lɔ ke lim ënɔ. Na cï we lëu nïïm ke man wo kɔɔr ë wël, ke ma wɔ bï wɔ maan ake kɔɔr. Acï rɔt bɛ lëu lɔ. Kï wɔ ke kɔɔr ë website, lɔŋ cultures kɔ. Ayuk yök, piɔ̈ɔ̈th ku yiic. Ku raan rɛ̈ɛ̈r, ke yïn rɛc paan Bor ë duëër ënë, alë bï rɔt cɔɔk piny looi wɔ ke kööl kuɔ. Kɔc kuɔn ke ke, kɔc kuɔn ke yï, bï ŋɔɔr cï wɔ dɔc ŋɔɔr lɔŋ akuma ku siasati. Abï kënë abï ke kuɔny arëët ë website. Raan ëbɛ̈n paan Bor wɔ, anɔŋ Google. Ɛn Nhialic col makɔ. Ya mɛnh Adöör, ku ɛn bɔ̈ kɔc nyam. An mɛnh bɛ col akɔ. An akukëdiɛ̈. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛt ë Mabiöör Ŋuɛny, yï muɔc cäkëde. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛt ë Duɔŋ ya ciɛk ke kɔc wiëër ya cɔŋ Mabiöör. Akukëdiɛ̈ an aŋɛɛt ë Nhialic thɛɛr wɔ, anɔŋ yï bänyden. Raan dɛ̈ baai Bor bɛ̈n anɔŋ Google. Wën anɔŋ Google wën. Bï ŋa Google juiir, ka buk ke tääu website. Wën bɛ̈ɛ̈i ke abï buɔɔc jɔlë. Abï kööl mïth Bor keke. Cï wɔ ke kɔɔr rëëtë, abuk ke lɔk apiɔ̈ɔ̈th mïth akɛc kuɔ. Ku keek cï wɔ ke juëër aya, abï cï kuɛɛt kuɔ bɛ̈n, tɔ̈ ke cï jɔ rëëtë, bï mɛɛndhië tɔ̈ Juba ënë, ka bï mɛɛn raan ë tɔ̈ America, mɛɛn raan ë tɔ̈ Europe, mɛɛn raan ë tɔ̈ piny nɔm Uganda, au Sudan, ku lɔ website ë ke yök. Ku ka kuöny yen de tɔ̈ yen thïn. Ee kënë, të ye wɔ kököl wɔ la juëër, ka wɔ kuɔny arëët, ke wɔ paan Bor, ka bï mɛc, ka bï nhiaar piny. Ba yï piɔŋ fake news. Ee wïc kɔc kala party, ke wɛ̈t tënë. Na ye man ënë ba Bor ë paan ëlä, Bor ë paan ëlä. Ku na jɔ bä ku kööl lɔ ku lɛ̈k ë bï ke Bor abï ye paan ëlä. Kënë awɔk kuɔny arëët. Wɔ ke arɛɛc wën ka wïc naŋ të le wɔ website looi ke Bor Community Online Television of Tɔ̈ cï man ye pesa yïko. Ana yï ka kɔc guiir ke wɔ paan Bor, ka ke ka woi cï man ya jam wɔɔk bei. Cïn abä ku piɛth abï aŋɛr bei. Kë bä lɔ thïn, ke dɛ̈ rou. Ee kën lai guɔ, ku jɔl aa kɔc. Lai kuany ke tuɛny tuɛny tɔ̈ kɛn keek ëbɛ̈n, ku kɔc ya kɛn tuɛny tuɛny tɔ̈ kɛn keek. Lai kuɔ, cï man yï wɔ keek paan Bor, ai wɔ, ka ye thök, jɔl a kɔn ka ya dïït. Cï ka ŋaar ëdiɛ, cï ka ye lai tɔ̈ wɔ. Ai, ë ka tïŋ. Akɔɔr buk ke kuɔny, bï na pïïr piɛth, ku bï ke yic dhiit, agoku pïïr apiɛth ya. Kony bɛ̈n ke kuɔny ke, ake ka cït man ye, ca ya caak man ke dɔm, ke ya tuany tɔŋ ke. Kɔc cï tɛ̈ɛ̈u buɔɔth, ku jɔl a tuɛny tuɛny kɔ̈k dɔm ëbɛ̈n, akɔɔr bï wɔ ke kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈c, kɔc cï mac keek ke ɣɔ̈k, wɔ tɔ̈ ke ke thïn. Bï nyic ke raan ë tuany, ë tuany ɣɔn nɔ̈k cï man nyic ke ke wun thɛɛr, ku bï ya gel adï, ku wände bï ya kɔɔr adï. Ke kën apiɛth arëët ku looi. Të nɔŋ kɔc aya, ke wɔ ke tɔ̈ wɔ ke wɛ̈i paan Bor, wɔ ye raan tuɛny tuɛny arëët. Ë lueel raan wäär ke la dɛ ke Bor, ë ya biöŋ ë ye ya je wani mu jɔl a Juba, ë lɔŋ HIV AIDS. Kë kën bä ë bä nɔŋ kɔc wɔ cïn awareness. Wɔ cï kɔc aa cuk ke cï lɛ̈k. Rɛ̈ɛ̈r, Ë kë ye looi, alɔ bï AIDS bï nɔn la yöök, au AIDS ye yök nɔm, acuk ke lɛ̈k kɔc. Acie kë kɔɔr akuma, ka cï kɔc aa kem wek ya cɔɔl wek kuɔn yic, aka kɔɔr wɔɔk, ke wɔ ye Bor. Ku na cam cï man cï wɔ nyuc ënë, ku ku tuany ë kɔc yök tɛ̈ɛ̈n. Ku na cï yök ke ye loi ŋö? Ë töŋ kɔɔr ku looi kënë. Dɛɛr rou, Mama Martin. Kë rɔt nhial. An, vaccines ë ke bɛ̈ɛ̈i wäär akuma cï lɔ tueŋ. Akuma abï röt kueer. Vaccines ë bï a luel aka cï lui. Acie cï ke lui. Thɛɛr ye wɔk ke kën kek aa thɛɛr ye wɔŋ tuany, ku ye wɔŋ cï tuany. Ku bï jɔ wun vaccine. Kɔc kɔ̈k wɔ yiic, adek aluel raan wɔŋ de pïïr. Wɔŋ de pïïr, wɔŋ cï bec. Wɔŋ cï wun cï thou. Cï wɔŋ lɔ thou cï wun. Ke wɔŋ lɔ pïïr kuany cï piny. Ke cï le, ee kënë looi bec, wala cï bec, ee kɛn ee wɔŋdu. Arɔk kak diɛɛr, të le wɔ bɛ̈n ë Nhialic nɔm yic, ee ka nɔŋ ke cɔɔl Katolik, ee wɛ̈ɛ̈r ka ye looi, ku puɔ̈u wal thïn, ku pïïth. Ku cɔl rɔt cɔl ë ka tek thïn, bï kënë ya caak aa ye ke nɔ̈k. Aya piŋ awäk ka lɔ raan töŋ nɔm en Bor en, na bï rëër yiic, ku bï ku walë, ke wɔ ya ku nɔm mïth Bor tɔ̈ Juba, ku kɔc wɔ wɔ ku yeti, ku kɔc kuɔ bɛ̈n, tɔ̈ wɔ tɔ̈ ke thïn, ku wɔ tïŋ, ke wɔ kën pial wën. Ke wɔ ka dhil pial, wɔ yï rum ke kënë riɛl tɔ̈ wɔ. Cä rɛ̈ɛ̈r, tiŋ diɛ̈ ke ka jɛ në ke thiak ɣɔ̈k. Ama thiak ɣɔ̈k raan wek bä wä thii ɣɔ̈k. Na cï wɔŋ cï mac apiɛth, yï bï nɔm cɛɛc thïn. Wek paan Bor, aca lueel në, ka raan cï jam aköl raan ideas acie nɔm. Ideas aka kuɔ, ka ka wun. Ake loi ke cï wɔ Bor cɛn thïn ben tik thïn. Wɔ kɔn cï wek Bor bɛ̈n diɛt thïn, ku ka bɛ̈n bɔ̈ ke mat piny. Ku röt kënë bɔ̈. Wek aa leec, Nhialic kën wek. Ku wɔ bï ya bï pɛɛi nïn jɔɔk wɔ bï wek cuɛt. Ku cuɛt ku wɔ. One for all. One for all. Bor empowerment. Bor empowerment. Thiëëc arït pïïr. Wek cï kak wɛ̈t bäny piŋ. Ku kï ku looi ke wɔ ye technical team, ee buk kän jäl yuɔu thɛɛr thïn. Kï ku lueel ke website, anɔŋ raan cï thiëëc ku lueel yöŋ bï kuɔny baai. Website ayuk lueel ka bï tɔ̈ lɛ, abën wɔ consultation looi wɔ raan cɔl Diktor Aŋɔ. Ku bï ya kërë Bor community ëbɛ̈n. Now subdomain in website abï naŋ tëde youth. So na luɔi tëde youth click ke yïn bï BCYA ba jal a yök. Ku youth association in Australia or any part of the world. Na luɔi association dun kɔɔr ba click ku nɔŋ information kɔɔr ka jal yök tɛ̈ɛ̈n. Yen ke cɔɔk de lɔŋ cultures, abï naŋ culture and history. So tëde culture and history, yen ka ben, ajal dïïr wäär Bor cï yï Awut Yɔl Bor, ya lir mony dɛn. Yï Ayor Goi Goi. And the rest, yen ke të ben ke ka tuɔl thïn kënë. Na nɔŋ kë kɔɔr about ke cï man diɛɛrken, ka bï ya tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Yen ke cɔɔk, wɔ bï naŋ të wën, that is about us. Ben kuɛɛt atɔ̈. Ana nɔŋ kë kɔɔr ba nyic about Abaŋ, ke yï lɔ, aba click, na ye Biɔɔr kɔɔr ba ke nyic, ka lɔ tïŋ. Na lɔɔr ya, ku luel an kɔɔr ba lɔ tïr, ku ye kɔɔr Lual Anyuat, then you will click, cï tek yic ade. I'm sure anɔŋ nyïïr ba ke kaŋ nïïm alɛɛn, ku nya bï rin ke lueel, ku lueel lan jurë, ku akuc ba lɔŋden. Very possible. So kënë abï website abï tiam, abën meth anyuc paanden wënden Australia, ku lui ŋadï check. Na ye mony akuc ku jiël ayuk, ke nɔŋ diɛɛr ke ya lir mony dhël, ke lueel, ca jiël yök lir mony dhël ë wël ënë. Ku yen ke cɔɔk, ke mony adumuɔ̈ɔ̈r abï nyiɛɛr röör riaar ë wël ënë. Ku diɛɛr ka röör riaar abï ke jäl nyiɛɛr ya. Yen kek bï website kuɔ̈c wɔɔk kënë. Website ya, abï naŋ të wën nɔŋ wɔ news kuɔ. News cï man wäär yen wɔ kɔn moc, wɔ ka kɔn moc cäär ë akën bï tuɔl yai radio. Abï naŋ tëda, that is connected kën pages ke Facebook. Ana nɔŋ news kuɔ lui ku kek post ke ka tul on our website ku ɣön kuɔn kɔ̈k. Ë ke cɔɔk ke update ke projects loi ku keek, cï man ë MMG, ye mïth ke de kueen keek. Abï kɔc ëbɛ̈n yuk ke thiëëc wëu, abï ya nyic yeŋö loi ku projects kuɔn cuk ke thöl, ku ka kïn ku ke thöl. Now that website, bï jäl yel, website ëmënë, ku kuɛny, ku wël ke de 25 mënë, ku kuɛ̈n ku wɔ, kɔc tɔ̈ ënë bä ke kuɛ̈n ë tïŋdɛn. Ku ye within a week, ke lon gɔl. Kë bï jɔt pɛɛi yen bɛ̈n col jam pɛɛi nia. Because anɔŋ ka juëc yen lɔ ke lui ke upload. Aye kɔn build offline ku jal upload. Ë domain. Ku jal kën tääu thïn cï man ë diɛɛr kuɔn ka yɛm ka wën. Yen ke të ben tɔ̈ kënë. Wek cak leec, the final, the main moderator ka bï jal bɛ̈n. Ku manifesto da, ë kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wek cak leec. Yen wɔ cï thiëëu ɣɔn thok. Ku plot ai four plots. Ere, that is 50 by 40. Ee 50 by 40. Ë kaka, aka bäk keek, acï dɔ̈ŋ. Aluel le rac ciëën ala yïk, ke ala paandiɛ, ku plot adɔ̈ŋ. Yïn ma cï bä rɔt lɔ thïn. Waya yɛn ka cï ma cï bä ka luel ka bä ka thïn ala liɛɛr. Ka na la than nya ku la than ka bä than kën 4000 bricks. Tu ke tën ke ka li ko man. Aba wal piny ma pau piny BCYA yic. Ku ka ba waan de na yuer kan jël ku döŋ ka. Na la tëm acï mïr rɔt bä thïn, du ke la gɔl tëmëëti. Ke kën aa rac jël lueel, na la tëm, ke wo jal la wëde na wo tup kɔn, ka cï gɔl mëdani. Ë piny yen kööl yen wɔ nyuɔɔth, abu nyuɔɔth BCYA, yen acting chairperson. Ku abuk nyuɔ̈th EC. Ka na lɔ ku thök nhial kööl election, ku bï thɔ̈n wɔ, ke ka bï EC ka bï thɔ̈n wɔ. Ke pinydɛn cï ɣɔɔc, ku bï jal thɔ̈n wɔ. Na bï thɔ̈n Majid, ke mɛn ke Bor ya ke ka bï thɔ̈n en. Lakin acuk ku bï thɔ̈n en, yïn Majid gam Bor bï thɔ̈n wɔ, ku bä lueel wɔ. Yen aye lueel alë, yïn raan dït cï bï daai kë mïth, ka yï mɛnh tɔ̈ ye senior youth, daai kë mïth ŋicku, ke yïn cuk leec raan cï tɔ̈ wën wɔɔk. Nyïïr ke röök aa ka ba gam, aba ke yiɛ̈n wär mɛth kuɔn ke senior youth, ku kem 1 minute, 1 minute. Bï wo muɔ̈th nyin dai ëbɛ̈n, wä junior ku senior youth, ku kɔc ŋuɛ̈n daai kën wɔɔk. Nyin ka, yen tök abuk gam raan cɔl Francis Eliramol. Protocol ë thok de. So, kööl ë lööny ënɔn ë lööny Athɔŋgɔl. Athɔŋgɔl abï kɔc bï ke wek acï gam bï ka këde. Athɔŋgɔl ë jam ë lööny cï ke cï wei yan. Kööl nɔŋ 3 days ke cïn cam atɔ̈ thïn. Abɔ̈, go bɛ̈n ku tïŋ nɛɛr ënɔn. Go tïŋ nɛɛr ë Athɔŋgɔl. Wën ë kööl ë dït arëët. Ku raan cɔl Agɔ̈k ke very creative. Go lë nɔn yïn ba miɛt de, cï ba bɛ̈ɛ̈r bei. Awo cï ŋɛ̈t ye cï bɛ̈ɛ̈r bei. Acï Agɔ̈k cï bɛ̈ɛ̈r bei. Ë thar bï baai ku ye miit abï nɛɛrë, bï bɛ̈n bei. Ayï kɔɔr jäl ku nɛɛr ku dɔm cin. Go wën nɔn cï röt cïn en adɔm cin arëët, go lueel, naŋ kë taak. Lueel tɛ̈ɛ̈n nɔm, kë bï looi. O, a wën cï ŋɛ̈t ëbɛ̈n awan. Go wan go lueel, na yöŋ cïn wun nyar kuc adɔm cin lë. Go lueel, ɣɛn anɔŋ nïn ke diäk ɛn cïn cam. Go lueel, aŋot ɛn cïn wun nyar kuc adɔm cin kueer ke bïï bei. Go lueel, ka laŋ kë taai. Go lueel, yeŋö? Go lueel, akaar ba cam. Go lueel, yïn lueel, yïn aŋic ke diäk yïn cïn thöl. Kɔn ë thok thöl, wɔ këdu ba cä cam. Go koor, go bï rɛ̈t looi, go pɔ̈l cin, go wën yɔ̈ɔ̈k wën ë thic, go wën go kaar. Kë kaar ba lɛ̈k wek Bor. Wek köör buk bï bei ŋadï. Wek köör bï bei athɔŋ. Wek kaar ba lɛ̈k wek. Köör. Ku bei athɔŋ ɣöndï. O, ke yen ka. Ane daai wën akɔ̈u. Ane daai wën akɔ̈u, I like kɔc ke cɔl Tom. By the way, although an cie raan, an cie member den, ka nhiaar ke member den ke jam. Ana wisdom. Jiɛɛm ke, na dï jiɛɛm ke, ka ya woi na kan athol. Ane daai wën akɔ̈u Bor, okay, ane Bor le Bor. Ke kënë ke ca jam wën, jam, jam. Cï de bɛ̈n, cï de bɛ̈n ya bï wën, ane jam, jam, jam. Guɔ bɛ̈n ne. Ke kaar ba lɛ̈k wek, ee köör yic, bal wei yic, bï jam wei yic Bor. Anɔŋ wɛ̈t thiɛɛr ye lueel, lueel ëlë, na wɛ̈t yï Barkadhal, yï Barkadhal, ye lueel, buruc gam, ke ca bɛ̈ɛ̈r kek. It's because ë mony cï nɔm yïth, ku acï parents ke, acï gam yen, lueel akënë yen bï mony. Ka lueel aa, okay, wëu ke, abï ka ca bɛ̈ɛ̈r kek. Anyïr ba ke dhil la jam. Wek Bor thïn, we wise enough. Duɔ̈kkë kɔɔr raan këde. Wek ka kën raan cï këde, aŋiɛc ke abï baai la luöi. Wek kɔn. Lan ye cɔl Agɔɔk. Ee ka jam ɛn, jam Agɔɔk wëde. Ye ke cä kɔn kɔn thïn ke kueŋ. Agɔɔk ka jam ɛn. Agɔɔk ee clever. Lakin Agɔɔk acie thar acï dɔ̈ɔ̈r të cïn dut thar. Ku wään ka lëu bä yï 100 years ke tɔ̈ dɛ̈t. Kë cï Agɔɔk looi, Agɔɔk ë jëmai, ku duut ë tik, duut, ke tɛ̈ de cɔl Malbak, go jäl guɔ̈t, go tik mïlaŋde, go jäl tääu ë cin, ku bil. Go cin tuɔɔk aya, ku lɔ dït cin nyuɔɔth cin, go tik go rɛɛc. Aa jël tik, go wal, go ke lɔ waath, ku deet ke ku cuɛny wën. Ku akuc man cïn thar dɔ̈k. Bor aŋiɛc ke. Ke ke diël ë wek. Ago ke nyuɔɔth akuec. Because akuc le minute adɔ̈k. Ke cï luɔi anyaak, aya kɔ̈k anyaak, ke wek lɔ tueŋ. Ku cï wek. Bɛ̈ny Thor Majöŋ Guɛc. Cï jɔ bɛ̈ny. Ee, ku piɛth piny nɔm. Ë ba kë unique, ë ba looi, cän ka jai ke looi, ba kën jal a compete ë uniqueness. Ɛn an cï agent, but in ye agent of BEA. So slogan duɔ̈n acï piɔ̈ɔ̈c ɛn. Alir acie. Alir acie. Majär Agany. Majär Agany. Col Makɔl. Jale. Jale. Kolnyaŋ. Kolnyaŋ. Anyidi. Anyidi. Makuac. Makuac. Baidit. Baidit. Ëna le baai thëëi, ka lɔ ku yök ɛn, one for all. Kë luɛl all for one. Kë be lueel all for one. Kë lueel one for all. Wala yöŋ maana de. Go lɛ̈k ɛn ku lueel, Bor alë bï yïn in power dï tök. Ku na nɔŋ riɛl cindun tɔ̈ kën yïn, kë lɔ Bor kuny yï tök. Go lɛ̈k ke very good agenda. Go lɛ̈k wek akɔɔr ba lɔ looi. Go lueel këda, këda ke cɔl beer piny ë baai. Go lueel ku naŋ PRM, go lueel ke beer piny cieŋ. la ke ŋö yïn na be piny baai yï lɔi? Go lueel paan cï bɛɛr piny, en ka yïn cieŋ jäl wel. Guɔ tɛc, can ɛn, an agent of democracy, ku yen agent of BA. Na la nin we ɣɔn nyaduur ke baac. Ku jal lueel, ka na ŋic atau na kɔ̈u. Ë Junub Sudan, aye lueel akɔc cɔl Buɔɔr. Keek, riɛlden ëmanë, kek aa këde rëër Jiëëŋic. Bän kënë acï Jiëëŋ lɔŋde ku Junub Sudan acï käc ëtök. And in the next 10 years, 15 years, ku Buɔɔr acie ke bï ba ya kɔc këde rëër Jiëëŋic. Riɛl bï duŋ, ee riɛl mal. Ku mal ye kueet ënɔ, mal aye kueet baai. Na lɔɔr Jiëëŋ baŋ ëmënë, cï lë bä raan yöör. Kë thiik wun yen ee ke rou, buɔt ke rou, ka thiik buɔt ke diäk. Na thiëc yen yeŋö, ka lɔ yöök man adek yen, wo ŋa yöŋ Deŋ, man yen ye kuaardiɛ̈, atɔ̈ nyin akën thök. Ku na lɔɔr Bor, kï lë bä raan de yöök, ke kɔ̈k ke jɔl ke nïïm ciëër bï kuany yïde, cän acï ruɔm. Ku yöŋ cï woŋ jɔt, ë riëëu kɔc baai. Ku wën ënë, ënë wën nyan thiin ë jɔl ciɛɛu, en jam na kɔɔr nyan piɛth, ke yen bän bï ye. Woi, woi, cän ë mol ënë yen, woi, woi, kë cï piɛth arëët, athöŋ kënë nyin tɔ̈ DRM. Go dhuk ajanda le yen tïŋ ke yen ayen. Go la yök ke yen lueel ya. Ë na cï baai bɛɛr piny acieŋ baai, ke wok guɔ bä mai. Ku na lɔ wok ku mai yïn nyan de bä yök. Ke ënë ke ayök ënë ke cak yök, ke ye kɔɔr bï lueel. Wäär, anɔŋ wään ma koor atɔ̈ në cɔl Jɔɔk Majök. Yen ë lek dhil Magalatoria. Wën ë dït baai, ku ba ya dac, ku ya diɛɛr athɛɛr. Ëna jɔ raan anɔŋ wun cɔl Juki, laar ku kääc thïn, ke yen ya yï pɛɛi 3 pɛɛi 4. Ku jël nyin wɛl paan ë Makuɔɔk, cän ë mɔc lek. Cïn jël wɔ jël ŋiɛn kë jël yïn nhiëër, ë ɣööt ku lueel piɛth cï kek yï. Ë nuɔɔm akuc jɔɔk pan ë nyiɛɛi. Ku yen anyiɛɛn ya ciëër. Yen ke cɔɔk, na ye pɛɛi bɛ raan lä, ku cï kɔc jal lɔ pɛ̈m nïïm, ku rap ajäl cil apiɛth. Ku ka jäl ŋac, kɔc aa jäl, yïn dït ayï jäl mooi, jël lɔ kurë. Ë ŋɔɔm akuc jɔɔk, ku yen anyiɛɛi. Na cïn akï ke tem, cï ke tem alɛ, ku anɔŋ wun raan ë cɔl Cɔl Kɔlɔŋ, yen ka tɔ̈ thïn, cän röt thiin mac ɣɔ̈k ka ɣɔ̈k jäl abɛ̈ɛ̈i cän abiöŋ, akɔɔr bï ke luɔny. Luɔny ɣɔ̈k. Ku wɔ ŋa cä luɔny alɛ, ë dum këde na kuɔɔk. Cï jam abiöŋ. Ënë jam yɔŋ le wɔ na lɔ dom yiic, dom acä liu yic wau. Kol wɔ. Kuc jɔɔk. Kënë akuc jɔɔk. Yen anyiɛɛi, ku anyiɛɛi rac ciëër. Ku wɛ̈ɛ̈r, yen ka ya yöök. Aliɛr acï dhil lac. Yen yen Aliɛr acï dhil lac, yen yen jam ku lueel yen, an jam ka ba them ku ba jal a thuëëc. Can ŋö? Generation dan ku le nyïr, le dhiɔp. Ku ye generation ŋɛk yï jɔɔk en bɔ̈, ke ka kuc nuɔɔm de panda. Kënë ka yen Aliɛr ë dhil kɔɔr bï ke kony. Can bï nuɔɔm ë baai bï ba lɔ̈k nyuɔ̈th mïthkuɔ. Amana yen ya jat aduɔ̈n kënë. One for all. One for all. One for all. Bor empowerment agenda. Yen acie kuɔ̈c attention wën ka ba grab. Thank you. Yen ka ya wël ye ke ba bɛ̈n campaign bï ye min gɔl ke thiɛth. Wën an bota, an cuɛt. But wën an ayök, ke ye an kënë tiŋ ye an dɔc piŋ, ca raan yen, yen ye chairman ë ke yen ë cï kɔn a chairman diɛ̈. Ama ne bä la nɔm, aya piŋ. Ë wɛ̈ɛ̈r, apiɛth, ë good agenda. Ë kööl an cïn kuc lɔ piny, go kuc jäl thiëëc ë kɔc media. Ku jël lɔ kɔc kerou ku cï bɛ̈n ke ke kɔɔr bäny, raan ë cɔl McCain, ku raan ë cɔl Obama. Yï luel wudë, yeŋa dhiɛl ke ke cuɛ̈ɛ̈r? Ku yen, Bush ë raan ë party ë McCain. Go lueel na kɔɔr America, kɔɔr the long serving seven, they will vote for McCain. Na kɔɔr America, kɔɔr anyic käŋ arëët, bï a jam bäny ke Junub ke piny nɔm yiic, they will vote for Obama. Ënë ke jɔk Buɔɔr. Agenda ciɛɛth ke tim ke kerou. Go ya ber piny baai, ku ber piny cieŋ. Ë kë kɔɔr delegate, ënë ka bï dhil cuɛ̈ɛ̈r. Ye bï cieŋ kɔn waar, ku ba jɔl a ɣaau. Aye ku ba ye kɔn cieŋ, jɔl a cieŋ a waar thïn. Ee kënë, ayï ŋɛk ye jäl ŋiɛ̈r, aman wër ë kɔc ya. Wër rou, ɛn ee piŋ ë nɔ̈k piɛth, nɔŋ kɔc ke kääc. Cï raan ke cï riëk, kek aa jam an, adɛ̈ yen kɔc aa nyuur röt. Message yen nɔŋ wek we ajen, ke bï ye. Buk aa kuul ë ɣɔɔc apiɛth, aa ka jɔ ke nyiɛɛi kuany, ka jɔ ke nyiɛɛi lueel ë piɛth. Luɛɛl kë bï ye, ë liëm piɛth, yak idea, yak ë juɛɛr kɔc nyïïr. Cï man adhiɛl yen cï yen ke la juɛɛr anɔm. Can bäny, ë yak ë acie, kënë kura yïn ku wɔ bï thök pɛɛi nïn 65. Wɔ bï döŋ. Tënë aye buɔth. So, na nɔŋ raan ye lɔŋ emotion arëët, ke wään ke cieŋ cïn bï kɔɔr keek manë. Can aye buɔth ka lim ke. Yïn bɛ̈ny Aliɛɛr, lɔɔr bumɛɛr ke jal ë yic, luel thiɛɛk adï. Bɛ̈ny Akuur ë lɔn ë bumai ke baai tëde kerou, but aŋoot ke tit kuaŋ akuëc, yïn Akuur bär aŋakuëc. Message diɛ̈, ënɔŋ kɔc tɔ̈ ke kɔc ke jal ë ku baai dït, ë nyiɛɛi lueel apiɛth. Kɔc kääc aa de rac ciëër, kënë kura yïn kɔ̈u. Ku anɔŋ de rɔt looi, na cï kɔc kaar cï ke dhiëëth wuɔ̈r wääc yiic, ku cï raan rɔt yɔ̈ɔ̈k run de mïr, ku kuat, ku kuat raan wun tï, ka ya ke them bï cie yuër, ba na cï ke päl, ke kaar acie ba lueel, can ë akut kë cï yuër. So issues Ke payam versus payam, community versus community athok. Can kɔc aa ke puɔl bï ke cïn dɔm. Bï jal döŋ ideas. So ke ideas ke, yïn raan support ke ya cie ke thëm bï ke raan du wel. Ku raan supporting Akur Majid. Ideas ke them ke ben ke kɔc ka raan cie wel. Ke we ye delegate. Ke we ye delegate. Cuɛɛr ë këdu. Yeah, let us be silent. Let us be silent. Cɔk bɛ̈ny, cɔk jam. Alë rac ciëë. Riɛl baai. Alë rac ciëë. Riɛl baai. Ba jɛ rac gaai. Riɛl baai. Baai dït. Riɛl baai. Makuac. Riɛl baai. Jalle. Riɛl baai.